Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc. Ih muonz aengx benx longx haic nyei muonz, benx ndo wuov leiz-baaix hmz muonz, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv haih longx hnyouv haic. Laaih bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix mienh muoz yaac zipv deix fin-saeng oc. O, laengz zingh oc, ga'kaeqv aqv. Oc, nor zorqv yie bun taux mienh muoz gauh youz dauh muoz oc, aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Ih muonz mbuo buangh doic yiem zih hlaax 21, 2022 oc. Fih hnangv nyei aengx zorqv yie bun buo dauh fin-saeng oc, Yauh Fuqv fin-saeng, Go Liemh fin-saeng caux Zanc Zoih fin-saeng. Zorqv yie bun dauh fin-saeng, biaa dauh fin-saeng caux yietc zungv mienh muoz oc. Hnangv naaiv nor, a'hneiv oc mienh muoz aengx duqv nzuonx daaih buangh doic oc. Hnangv naaiv nor aengx mbuo juangc jienv aengx hoqc Ging-Sou yiem ih muonz oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv buangh jienv yiem bieqc naaiv ih muonz nyei hoc-dauh oc, mbuo aengx bieqc daaih juangc jienv oc, siang-hnyangx siang-maengc. Mv nzunc mbuo hoqc taux da'faam nzunc oc, kaeqv aac. Da'faam nzunc loh. Da'faam nzunc aqv. Liuz ih muonz mbuo nyei hoc-dauh gorngv, gan Singx Lingh dorh maiv dungx ei hnyouv hanc nor. Ih muonz mbuo nyei hoc-dauh se hnangv naaiv. Gengh longx haic mbuo nyei hoc-dauh hnangv naaiv. Liuz aqv, ga'kaeqv norm ziangh hoc mbuo oc bun qangx oc fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mbuo mienh muoz oc. Mangc gaax yietc norm leiz-baaix jiex daaih maaih deix hnyouv oix bov fai, fai gorngv deix buangh mienh muoz nyei waac oc. Yauh Fuqv fin-saeng aac. Baengh orn, baengh orn mienh muoz. Mv maaih hnyouv siang se ndo wuov zuov jienv mbenc jienv Ging-Sou buangh mbuo mienh yietc zungv. Ndo wuov a'hneiv haih duqv qangx aengx duqv buangh ih ndorm. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mienh muoz yaac duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou buangh doic lorz haaix oc. Laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Yauh Fuqv fin-saeng oc. Go Liemh fin-saeng aac, gorngv deix oc, gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. O, laengz zingh Tin-Hungh, aengx duqv buangh yietc zungv liuz. Fih hnangv nyei, yie mbuo naaiv se haaix nyungc gengh siang naaiv mv maaih, ganh siang naaiv se gox yietc hnoi oc. Gox hnoi leiz-baaix oc. Taux gorngv taux baengc nyei jauv naaiv yie mbuo naaiv maaih camv deix nyei deix ih jiex hnoi nor, wuov, daaih tov Tin-Hungh ganh tengx jienv hnangv. Laengz zingh camv oc, gorngv mbuo naaiv ndaangc. O, laengz zingh Go Liemh fin-saeng oc. Zanc Zoih fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz oc. O, wuov, daaih buatc wuov deix fin-saeng gorngv lorqc, a'hneiv zipv mienh muoz yietc zungv bieqc naaiv daaih. Ih ndorm mbuo maaih camv dauh nyei bieqc naaiv daaih, mbuo gaeng jienv juangc jienv zoux gong, juangc jienv muangx doz, muangx fin-saeng njaaux mbuo. A'hneiv zipv mienh muoz oc, mv maaih haaix nyungc siang ndongc haaix. Laengz zingh, laengz zingh oc. Hnangv nor ga'kaeqv mbuo a'hmuangx jangx buangh liuz hnamv daaih maiv nyungc siang aqv haah. Daaih naaiv maiv nyungc siang bei. Laaih meih gunv binc gorngv mingh oc, yie zuqc mbenc dangh deix naaiv jaa-sic buatc nyauv deix nyei ih muonz aac. A'hmuangx mbuo tiuv deix mingh liuz nor, a'hmuangx mbuo tiuv benx biei dauh naaiv ih muonz maaih biaa laanh nor, ninh za'naaic nyauv deix naaiv yie tov ziangh hoc tiuv deix naaiv. Hnangv nor ga'kaeqv gunv zoux jienv ga'kaeqv nyei gong mingh oc. Meih gunv binc zipv mienh aqv oc, gunv binc zipv mienh zoux daaih naaiv ndaangc. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Mienh muoz bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc, mbuo juangc jienv fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se zatv oc, fungx bun mbuo nyei doic, mbuo nyei jiu-baang doic juangc jienv oc, hoqc hiuv caux jienv bieqc daaih oc, hoqc hiuv taux siang-maengc oc, siang-maengc, siang-hnyangx siang-maengc mbuo oix hnangv haaix nor haih maaih siang-maengc se mbuo hoqc jiex daaih wuov nzunc se gorngv taux gorngv mbuo oix zuqc zoix yungz daaih oc, mv zeiz sin zaangc nyei zoix yungz, mv baac mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc zoix yungz daaih, mbuo cingx daaih haih maaih siang-maengc liuz mbuo cingx daaih haih hlo jienv faaux, zuangv jienv Yesu faaux. Liuz aeqv, ih muonz mbuo oix daaih hoqc hiuv taux hnangv nor mbuo zoix yungz daaih mbuo oix zuqc gan Singx Lingh dorh oc, maiv dungx ei hnyouv hanc zoux oc. Hnangv naaic nor, hnangv nor mbuo oix zuqc sienx liuz Tin-Hungh mv baac mbuo oix zuqc borngz jienv mingh, mbuo oix zuqc hoqc hiuv jienv mingh oc. Hnamv daaih ih muonz nyei hoc-dauh nyei jauv gengh maaih eix leiz oc, maaih mueiz haic. Liuz aeqv, jiex daaih oc, mbuo yaac duqv buangh oc, a'hmuangx laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo duqv daaih buangh i dauh oc faan Ging-Sou nyei waac oc, Naaiv Luangh fin-saeng caux Guei Fongc fin-saeng duqv daaih taan deix gorngv deix dongh ninh mbuo faan Ging-Sou nyei jauv oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, yaac laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, duqv bieqc daaih juangc jienv oc, juangc jienv jiu tong, yaac juangc jienv buangh, yaac juangc jienv muangx. Hnamv daaih mbuo oix zuqc aengx hnamv Ging-Sou gauh camv oc, weic zuqc ninh mbuo longc 26 hnyangx weic faan Ging-Sou oc. Hnangv naaic nor mbuo laengz zingh weic naaiv deix i dauh fin-saeng. Mv baac ih muonz mbuo nzuonx daaih buangh tim dien, maaih dauh mienh nor, ninh baaux ninh, wuov, Ninh fiev diuh nzung nor, orqc, gorngv taux mv deix i dauh fin-saeng dongh ndo wuov guangc jienv hnangv gorngv bun nzengc ninh mbuo nyei maengc fiev Ging-Sou, zoux Tin-Hungh nyei gong. Naaiv mv dauh nor, ndo wuov Amanda lorqc, heuc Lai Gueix nor, mv bei orqc, ninh haiz liuz, liuz nor ninh fiev diuh diuh nzung cuotv daaih. Naaiv ninh gorngv a'hmuangx ninh mbuox mbuo mv hingh. Ninh gorngv mv diuh nzung naaiv fiev lengc jeiv nyei bun mv deix i dauh mienh. Dangh nqa'haav laai mbuo bungx mv diuh nzung bun mienh muangx orqc. Gorngv taux faan Ging-Sou nyei jauv, laengz zingh Ziouv lorqc. Laengz zingh. Hnangv nor mienh muoz mbuo hnamv jienv gorngv orqc, zanc-zanc duqv zipv mbuo yaac duqv buangh mbuo mienh muoz. Hnangv naaiv nor ih muonz yie se longc zipv orqc benx yietc norm guoqv norm guoqv oc. A'hneiv nyei orqc zipv mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc dongh duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, maiv gunv yiem Taiv deic fai Laauv deic fai orqc, Janx-Zei Guoqv caux jienv Meiv Guoqv fai orqc, caux jienv Canada fai nqa'haav aengx bieqc daaih buangh fai bieqc daaih mangc fai bieqc daaih muangx nyei mienh oc. A'hneiv zipv mbuo dauh dauh orqc duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv orqc. Hnangv naaiv nor gengh a'hneiv haic oc. Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh orqc duqv zipv en duqv zipv fuqv. Liuz mbuo bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv liuz, mbuo haih dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc tengx jienv mbuo orqc, hnangv nor camv jienv faaux weic bun mbuo haih zuangv Ziouv Tin-Hungh hnangv mbuo nyei orqc hoc dauh gorngv siang-hnyangx siang-maengc ih muonz taux da'faam wuov nzunc mbuo nyei hoc dauh gorngv gan Singx Lingh dorh oc, maiv zeiz ei hnyouv hanc orqc. Mbuo nyei hoc dauh se hnangv naaiv nor, hnangv nor a'hneiv mbuo zipv mienh muoz. Liuz aeqv, ndaangc oix jiez gorn orqc, ih muonz fih hnangv nyei oc, mbuo aengx maaih daux gaux nyei hoc dauh orqc. Hnangv naaiv nor mbuo maaih daux gaux nyei hoc dauh liuz, hnangv naaiv nor mbuo jiu naaiv norm ziangh hoc bun Guei Liemh fin-saeng, tov fin-saeng tengx daux gaux orqc, weic yietc dauh mienh muoz orqc, dongh ninh fiev jiu tong daaih, yaac aengx daux gaux weic ih muonz mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei jauv orqc. Hnangv naaiv jiu naaiv norm ziangh hoc bun Guei Liemh fin-saeng oc. O, mbuo daux gaux orqc nyungc. O yie mbuo lungh zaangc Diex, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic meih, dorh ziec meih bun yie mbuo duqv qangx aengx duqv buangh nzunc, juangc jienv daux gaux, tov Ziouv ganh tengx yie mbuo maaih deix maaih baengc nyei mienh muoz-doic zorc baengc. Dangh yie mbuo yaac juangc jienv hoqc Ging-Sou liuz, tov Ziouv ganh tengx jienv yie mbuo yietc zungv yaac haih mbenc yie mbuo nyei hnyouv. Taan waac nyei mienh yaac tov Ziouv Singx Lingh ganh dorh yie mbuo gorngv nyei yaac maaih lamh longc haih tengx duqv mienh muoz-doic liuz, tengx jienv yietc muangx nyei mienh yaac haih koi hnyouv fih hnangv nyei haih zipv duqv, duqv daaih jangx jienv longc yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv, ih zanc tov Ziouv tengx naaiv Bungx Saan Meix ninh yaac ninh nyei sin mun, zaux mun, jaan mun lo haaix. Ziouv aac, yie mbuo dauh dauh mienh naaiv se Ziouv ganh zeix daaih. Yie mbuo ganh nyei buoz, yie mbuo ganh nyei zaux, yie mbuo ganh nyei diuh diuh jaan yiem yie mbuo nyei sin nyei nyungc-nyungc Ziouv ganh an daaih. Meih ganh nduqc dauh hnangv haih zorc duqv longx nzengc nyungc-nyungc, zorc duqv longx nzengc norm-norm dorngx. Yie mbuo hiuv duqv gorngv baamh gen nyei ndie-sai se maaih ziex nyungc ninh mbuo haih tengx duqv, ninh mbuo haih tengx paaix sin, zorc sin nyei baengc. Maaih deix zungv haih zorc mba'nziu, zorc ziex nyungc dorngx dongh za'gengh peix fuc nyei, mv baac ninh mbuo haih zorc deix baav hnangv. Ziouv aac, meih ganh nduqc dauh hnangv oc. Meih ganh dongh hiuv nzengc nyungc-nyungc baengc, buatc nzengc dauh dauh nyei baengc, haaix dauh nyei hnangv haaix nor meih hiuv nyei. Ziouv aac, Ziouv nyei za'eix tov Ziouv tengx ninh zorqv ninh nyei baengc, jaan mun yaac haih duqv jaan longx daaih, diuh kuv yiem, tengx ninh sin, zaux mun sin mun, tengx ninh haih duqv longx daaih, tengx ninh haih jiex mingh jiex daaih zoux gong, tengx ninh ganh, tengx ninh hmuangv doic fai jiu-baang doic la'haaix. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Ziouv, yie mbuo fungx bun ninh aqv. Fungx ninh nyei baengc bun Ziouv, tov Ziouv tengx ninh oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Naaiv laengz zingh oc, laengz zingh orqc, Guei Liemh fin-saeng duqv div mbuo yietc zungv daux gaux weic orqc, naaiv deix mienh dongh ninh qiemx zuqc daux gaux nyei, yaac aengx daux gaux weic jienv ih muonz orqc, mbuo juangc jienv aengx bieqc daaih hoqc Ging-Sou nyei jauv orqc. Hnangv naaiv nor, mienh muoz, mbuo mbenc ziangx nyei fai? Mbenc ziangx nor tov deix mba'nziu oc, tov deix mba'nziu benx hnyouv qaqv bun naaiv deix buo dauh fin-saeng oc. Zatv deix mba'nziu daaih ndaangc oc. Orqc, hnangv naaiv nor, zuqc zatv mba'nziu bun ninh mbuo camv-camv deix, bun hnyouv qaqv weic zuqc ninh mbuo buo dauh orqc, wuov mv nangc maaih qaqv weic zuqc gox haic orqc, 60 hnyangx haic maengx. Gorngv hnamv daaih fin-saeng ninh mbuo mv zipv lorqc. zuqc zipv nyei mbuo zuqc hieh jienv gox. Gorngv deix jien waac aengx gorngv deix njaaux caux jienv oc. Hnangv nor mbuo zatv deix hnyouv qaqv oc, zatv deix mba'nziu bun hnyouv qaqv, buo dauh fin-saeng bun ninh mbuo. Gengh laengz zingh haic oc. Naaiv deix buo dauh fin-saeng ninh gengh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh yaac maaih hnyouv hnamv haic mbuo mienh muoz oc. Yiem norm-norm leiz-baaix bieqc daaih caux jienv mbuo njaaux oc, Ging-Sou jiez sin nziouv nyei, yiem aav lamh buangv yietc hnyangx oc jiex daaih. Naaiv bun cing gorngv ninh gengh hnamv Tin-Hungh yaac hnamv haic mbuo mienh muoz zeiz fai gorngv kaav. Zeiz nyei, za'gengh buatc jiez sin nziouv za'gengh kouv nyei mv baac za'gengh aav lamh buangv yietc hnyangx loh. Maaih i hlaax dorngx zuqc buangv yietc hnyangx duqv 10 hlaax oc. Fin-saeng mv baac za'gengh diev kouv mbenc kouv, za'gengh maaih hnyouv. Se gorngv maaih hnyouv, maaih hnyouv hnamv mienh, maaih hnyouv daaih oix kuinx taux, guen taux mienh nyei sienx fim nor, mv oix daaih lorqc. Benx njormh njiec njormh naaiv gauh kuh yiem gorx. Deix dengh njormh kuh yiem aengx juangv ziangh hoc naaiv geh fatv, mv oix jiez sin naaiv deix hnoi juangv aqv. Liuz aengx mbuox oc mienh muoz, naaiv deix buo dauh fin-saeng se ninh mbuo bieqc daaih se gengh longc hnyouv bieqc daaih oc. Mbuo mv duqv cingv yietc nyungc hnyouv ninh mbuo oc. Gengh ninh mbuo kungx buoz baeqc zaux daaih juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh hnangv oc. Hnangv naaic nor ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo cingx daaih mbenc, ninh mbuo cingx daaih maaih hnyouv oc, mbenc Ging-Sou liuz daaih buangh mienh muoz bun mbuo bieqc hnyouv hnangv naaiv oc. Laengz zingh naaiv se gengh bun mbuo buatc gorngv naaiv ninh mbuo za'gengh maaih hnyouv wuov nyungc hnangv naaic nor oc. Laengz zingh haic, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Hnangv naaic cingx daaih ganh nyungc nor mv longx mv baac zatv mba'nziu bun hnyouv qaqv ninh mbuo camv deix duqv oc. Laengz zingh oc. Hnangv naaiv nor mienh muoz hnamv daaih mbuo mbenc ziangx aqv. Hnangv naaiv ih muonz mbuo aengx hoqc taux ih hnyangx oc, ih hnyangx nyei bieqc norm-norm hlaax nor, yie mbuo yietc norm hlaax yie mbuo oix maaih yietc norm houx-dauh benx domh houx-dauh gorn liuz aengx bieqc aengx caeqv muonc jienv yiem i buo biei norm leiz-baaix oc. Hnangv ih hnyangx oc, hnangv norm hlaax oc, mbuo gorngv taux siang-hnyangx siang-maengc oc. Hnangv nor mbuo hoqc hiuv taux gorngv mbuo hnangv nor haih maaih siang-maengc se mbuo zuqc zoix yungz jiex yiem mbuo lingh wuonh nyei maengc. Liuz mbuo zuqc aengx ei jienv Ging-Sou oc, doqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou, daux gaux, hoqc hiuv Ziouv Tin-Hungh jauv, mbuo cingx daaih haih hlo jienv faaux. Liuz aeqv, taux ih muonz mbuo oix mingh hoqc hiuv taux da'faam muonz da'faam nzunc gorngv taux gan Singx Lingh dorh maiv dungx ei hnyouv hanc. Hnangv nor mbuo jiu naaiv norm ziangh hoc bun yietc fuqv fin-saeng oc. Wuov mbuo yiem jienv wuov houx-dauh gorngv taux siang-hnyangx siang-maengc oc. Nzunc hnoi naaiv benx da'faam nzunc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux gorngv mbuo oix maaih siang-maengc mbuo zuqc siang-yungz jiex. Liuz siang-yungz jiex mbuo duqv hoqc taux gorngv nduov, se mbuo zoux mbuo nyei buonc, se mbuo oix zuqc haiz kuv fienx taux Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh. Liuz mbuo duqv haiz liuz naaic liuz mbuo oix bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo, liuz mbuo zuqc goiv hnyouv, guangc zuiz guangc waaic nyei jauv. Guei liemh fin-saeng mbuox mbuo, mbuo zuqc guangc nyei jauv se maaih haaix nyungc liuz aeqv, nzunc hnoi nduov, laengz nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Goiv hnyouv liuz laengz zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv liuz aeqv, Tin-Hungh zoux Tin-Hungh nyei buonc aeqv, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh daaih yungz mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Liuz aeqv, Tin-Hungh oix bun Singx Lingh daaih mborqv yienx mbuo, dingc jienv mbuo benx Tin-Hungh nyei. Liuz Tin-Hungh suiv mbuo yiem hmuangx cuotv daaih bieqc njang, yiem jienv Tin-Hungh nyei njang nyei guoqv aqv, benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv mi'aqv. Liuz aeqv, nduov wuov nzunc hnoi, nduov wuov mbuo duqv siang-maengc daaih aqv, mbuo nyei maengc naaic gengh maaih hinc cuotv siang daaih, goiv yienc mi'aqv. Loz nyei nduov oix zuiz oix waaic nyei jauv wuov ninh nduov wuov duqv tiuv mingh, benx nduov zuangv Tin-Hungh mi'aqv, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Mbuo fiem-fingx, mbuo nyei hnyouv oix nyei jauv za'naaic zuangv Tin-Hungh mi'aqv. Liuz aeqv, nduov wuov maaih Singx Lingh daaih dorh jienv mbuo, maaih Tin-Hungh daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, Singx Lingh daaih dorh jienv mbuo, goiv yienc mbuo nyei maengc, zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mv baac tov mbuox mbuo oc, mv gunv nduov wuov mbuo duqv siang-zoix yungz daaih benx jienv Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaic, Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh naaic, jangx duqv jangx jienv gorngv Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih bun mbuo maaih leiz ganh ginv. Mv zeiz ninh nduov wuov hnangv deix mbuo mienh naaiv, mv zeiz hnangv deix wuov Janx-America waac gorngv robot fai เครื่องจักร, Janx-Taiv waac gorngv เครื่องจักรกล. Dongh wuov mv hiuv duqv mienh waac la'guaih gorngv mv zeiz yietc norm jaqv, dongh wuov, nduov wuov Tin-Hungh gunv jienv mbuo, bun mbuo ganh maiv leiz ginv. Zuqc nduov wuov, ninh waengc mbuo mingh haaix, hnangv norm cie nor ninh niouv mbuo mingh haaix, mbuo mingh haaix nyungc, se mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh zeix Aa^ndam Haawaa daaih zuangv Tin-Hungh, Tin-Hungh bun Aa^ndam Haawaa maaih leiz ginv muangx Tin-Hungh fai mv muangx Tin-Hungh nyei aqv. Mbuo duqv Singx Lingh daaih caux mbuo yiem jienv aqv, yiem jienv mbuo nyei hnyouv aqv. Ninh dorh jienv mbuo yangh horpc nyei jauv aqv. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nor, mbuo mv maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mv baac mbuo sienx kaux Tin-Hungh, goiv hnyouv daaih, zorc yungz daaih, Tin-Hungh nyei Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv dorh mbuo aqv. Mv baac yiem mbuo ganh aengx mbuoqc Singx Lingh dorh nyei fai mv mbuoqc Singx Lingh dorh nyei aqv. Se gorngv mbuo mbuoqc Singx Lingh dorh liuz aeqv, nduov wuov, ndorm muonz jangx jienv muangx jienv Singx Lingh hnangv nor yienc yie, dorh yie, oix bun yie hnangv nor zoux liuz aeqv, yie laengz mbuoqc Singx Lingh dorh. Wuov nyungc aeqv, nduov wuov mbuo cingx daaih nduov wuov haih hingh jiex ndorm muonz yiem naaiv baamh gen nyei orqv sic waaic sic oc. Hnangv nor nor, nduov wuov cingx daaih gorngv mbuo zuqc mv gunv zorc yungz jiex, mbuo corc oix zuqc nduov wuov gan Singx Lingh dorh mbuo ndorm muonz oc. Wuov zanc mbuo mv maaih hnyouv mv maaih qaqv zoux ei Tin-Hungh nyei longx nyei leiz. Ih zanc mbuo maaih hnyouv aqv, weic zuqc Singx Lingh daaih dorh jienv mbuo. Liuz mbuo yaac maaih qaqv aqv, weic zuqc Singx Lingh benx qaqv tengx mbuo. Liuz aeqv, mbuo ganh oix zuqc aengx ginv mbuoqc ninh dorh nyei aqv. Zuqc ginv mbuoqc ninh dorh. Liuz aeqv, mbuo se daaih haih duqv hingh jiex naaiv apv eix baamh gen nyei jauv oc. Nduov weic zuqc mbuo corc se mv gaengh duqv mingh tin-dorngh, mbuo corc se yiem jienv norm baamh gen nyei. Norm baamh gen naaiv corc maaih Saadaan gunv jienv nyei. Weic zuqc Ging-Sou gorngv baamh gen ndortv njiec Saadaan nyei buoz-ndiev. Liuz aeqv, Saadaan corc maaih dorh jienv hiuang orqv waaic nyei jauv daaih yuoqc mbuo hnoi-hnoi. Nzunc hnoi, Singx Lingh wuov bung yaac oix dorh mbuo gan longx Tin-Hungh. Saadaan wuov bung yaac oix dorh mbuo zoux waaic zoux zuiz. Mbuo ganh nyei, mbuo ganh yaac maaih hnyouv hanc zoux nyei jauv, se benx mbuo nyei apv eix. Ndorm muonz dongh wuov haaix nyungc yuoqc mbuo nor, mbuo oix nyei, mbuo oix mangc la'haaix wuov, mbuo oix mangc, oix zoux, oix hluo. Hnangv nor naaic, mbuo corc maaih jienv, mbuo corc se mv gaengh duqv tiuv norm buonv-sin naaiv, mbuo nyei buonv-sin corc maaih jienv naaic nyei. Naaiv maaih jienv naaic hnyouv hanc zoux nyei jauv fai mbuo nyei apv eix nyei jauv nyei. Hnangv naaic, Saadaan oix bieqc apv eix wuov bung daaih baeng mbuo liuz, nzunc hnoi Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv oix dorh mbuo gan Tin-Hungh. Nor mbuo zuqc ginv gan Singx Lingh wuov nyungc, mv dungx gan mbuo nyei apv eix liuz mingh zoux dongh wuov Saadaan yuoqc mbuo nyei jauv. Hnangv naaic se ih hnoi mbuo oix hoqc nyei jauv se hnangv nor oc, bun mbuo buatc deix fangx. Liuz aeqv, nduov wuov oix dorh mbuo doqc wuov Gaa^laa^tie Sou oc. Gaa^laa^tie Sou, Baulo fiev fienx mbuox Gaa^laa^tie nyei jiu-baang nyei mienh gorngv, nduov wuov yiem Gaa^laa^tie 5 zaang 16 yiemc, bun mbuo doqc 16 yiemc taux 18 yiemc ndaangc oc. Yie gorngv nyei eix leiz se hnangv naaiv, oix zuqc bun Singx Lingh dorh meih mbuo, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mienh ei hnyouv hanc zoux nyei se maiv doix Singx Lingh oix zoux nyei. Singx Lingh oix zoux nyei yaac maiv doix mienh nyei hnyouv hanc zoux. Naaiv deix i nyungc zoux win-wangv cingx daaih meih oix zoux nyei maiv haih zoux. Mv baac se gorngv Singx Lingh dorh meih mbuo, meih mbuo ziouc maiv yiem leiz-latc ga'ndiev. Naaiv se nduov, Baulo gorngv, yie gorngv nyei eix leiz se hnangv naaiv. Naaiv se jiex daaih ninh duqv gorngv nyungc baav mi'aqv nyungc. Jiex daaih ninh duqv gorngv nyungc baav mi'aqv, ninh yietv bieqc taux 16 yiemc ninh se gorngv, yie gorngv nyei eix leiz se hnangv naaiv. Se gorngv mbuo mangc gaax, jiex daaih ninh gorngv hnyungv, se ninh jiex daaih ninh kuinx nduov wuov Gaa^laa^tie jiu-baang, Gaa^laa^tie jiu-baang maaih nduov wuov sienx Tin-Hungh daaih, gan longx Tin-Hungh zinh ndaangc wuov douc. Liuz nqa'haav nduov wuov maiv faix fim gan Singx Lingh dorh. Liuz ninh mbuo ziouc maaih nduov wuov hanc jaax, ninh mbuo ziouc maaih nzaeng jaax la'haaix. Ninh mbuo ziouc nduov wuov maaih mv horpc doic nyei jauv. Liuz Baulo gorngv, se gorngv meih mbuo zoux hnangv hieh zoih, laanh ngaatc laanh, laanh naqv laanh, oix zuqc faix fim, nziex meih mbuo laanh zoux bun laanh zuqc nzengc. Se gorngv nduov wuov mbuo mv gan Singx Lingh dorh ndorm muonz mbuo nyei maengc nor, nduov wuov mbuo haih bun apv eix gunv jienv liuz bun Yo^han zoux nyei jauv gunv jienv, maaih hanc doic la'haaix liuz nzunc haaix maaih da'hauv maaih nzaeng jaax bun nqoi zuqc jiez guanh daaih, haih bun nduov wuov mbuo nyei sienx fim zuqc nzengc. Hnangv nor, ninh gorngv hnangv naaic cingx daaih mbuox Gaa^laa^tie jiu-baang mienh muoz, gunv meih mbuo sienx liuz Tin-Hungh duqv siang maengc mi'aqv, mv baac jangx jienv ndorm muonz gan Singx Lingh dorh mbuo nyei, mv dungx gan hnyouv hanc zoux. Hnangv naaic yie oix bun mbuo mangc taux daah norm fangx oc. Mbuo mangc taux dongh wuov gan Singx Lingh dorh nyei mienh. Se gorngv haaix dauh gan Singx Lingh dorh nyei mienh, naaiv se hnangv naaiv norm fangx bun mbuo buatc nor, se maaih buo norm kuing oc, maaih buo norm kuing lapv jienv nyei. Naaiv se div mbuo yietc dauh mienh oc, yietc laanh mienh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo maaih buo nyungc. Ga'nyiec wuov norm domh kuing se bun mbuo maaih sin, beiv taux mbuo maaih sin. Bieqc mingh da'nyeic norm kuing se nduov wuov, gu'nyuoz norm kuing se nduov wuov mbuo nyei hnyouv. Sin se mbuo sin zaangc naaiv. Hnyouv aqv, dongh wuov mbuo haiz nzauh fai haiz nduov wuov a'hneiv fai haiz qiex jiez fai naaic benx hnyouv oc. Jiex mingh gu'nyuoz wuov da'faam norm kuing gu'nyuoz maengx wuov se nduov wuov mbuo nyei lingh wuonh. Lingh wuonh naaiv benx nduov wuov Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo maaih jiu tong caux wuov Tin-Hungh. Dauh dauh maaih lingh wuonh nyei. Liuz aeqv, lingh wuonh naaiv nduov wuov mbuo cingx daaih buatc mbuo caux saeng-kuv fih hnangv, se weic zuqc mbuo maaih lingh wuonh. Saeng-kuv maiv lingh wuonh. Lingh wuonh naaic nduov wuov mbuo maaih buoqc zaangc wuov. Baamh mienh maaih buoqc zaangc, mbuo mv buatc maaz buatc ngongh mingh baaix nduov wuov ndiangx fai baaix miuc-mienv, weic zuqc ninh mbuo mv maaih lingh wuonh nyei. Mv baac mbuo nor mbuo maaih lingh wuonh nyei, mbuo maaih buoqc zaangc. Se gorngv wuov zanc mbuo Tin-Hungh bun mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, mv baac mbuo mv duqv buoqc zaangc Tin-Hungh, daaih mbuo zuqc mingh lorz, mv zaangc Tin-Hungh zungv oix zuqc mingh lorz nyungc zaangc, weic zuqc nduov wuov ninh mbuo maaih lingh wuonh, ninh mbuo lorz kaux nduov wuov buoqc zaangc nyei jauv nyei. Liuz aeqv, mv hiuv duqv Tin-Hungh aqv, lingh wuonh mv haih jiu tong caux Tin-Hungh aqv, daic mi'aqv. Mv baac nqa'haav mbuo zipv Yesu bieqc daaih yiem jienv hnyouv oc. Mbuo duqv goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh aeqv, mbuo zipv Yesu bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo ndongc mbuo nyei hnyouv wuov, mbuo gorngv maaih mbuo Giduc oc, mbuo maaih siang-maengc, maaih Singx Lingh bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv aqv. Yiem wuov gu'nyuoz mbuo ndongc wuov, mbuo nyei lingh wuonh duqv jiu tong caux Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh duqv bieqc daaih, gu'nguaaic wuov gorngv Tin-Hungh, gu'nguaaic kuing gu'nguaaic wuov Tin-Hungh, Tin-Hungh bieqc daaih gunv jienv mbuo. Tin-Hungh yietv gunv jienv mbuo, se gorngv mbuo muangx Singx Lingh nyei mienh aeqv, Singx Lingh ziouc gunv mbuo nyei hnyouv. Gunv mbuo buatc nduov maaih wuov biaav bun cuotv ga'nyiec wuov, wuov se maaih eix leiz taux gorngv Singx Lingh gunv mbuo nyei hnyouv. Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei lingh wuonh, gunv jienv mbuo nyei lingh wuonh, gunv jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo nyei sin zaangc caux jienv. Singx Lingh gunv jienv. Se gorngv mbuo nyunc bun Singx Lingh dorh nor, Singx Lingh oix gunv jienv mbuo, goux jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei hnyouv orn-lorqc baengh orn, haih hnamv mienh, korv-lienh mienh. Liuz aeqv, nzunc hnoi bun mbuo nyei lingh wuonh yaac nduov wuov maaih nduqc diuc hnyouv zaangc Tin-Hungh hnangv, hnamv Tin-Hungh, jiu tong caux Tin-Hungh hnangv. Liuz aeqv, mbuo nyei sin zaangc yaac nduov wuov buoz zaux fai nzuih baengx fai ni, mbuo yangh nyei jauv fai ni se yangh ei Tin-Hungh mingh. Liuz maengc, mbuo nyei maengc ziouc za'naaic sung nyei, maaih orn-lorqc nyei, mbuo nyei sin zaangc yaac zoux longx nyei jauv hnangv. Mbuo mv dorh mbuo nyei buoz mingh nimc mienh nyei ga'naaiv fai mingh zoux mv cing-nzengc nyei jauv. Mbuo mv dorh mbuo nyei zaux mingh yangh waaic nyei jauv, weic zuqc mbuo mbuoqc Singx Lingh dorh mbuo nyei. Mv baac Saadaan corc hnoi-hnoi coqv jienv mbuo nyei. Yiem ga'ndiev wuov, Saadaan yiem ga'ndiev wuov, dorh baamh gen nyei jauv, zorng baamh gen nyei jauv daaih yuoqc mbuo, hnoi-hnoi yuoqc jienv mbuo yiem. yangh mbuo nyei nduov wuov hnyouv hanc nyei jauv daaih. Yangh mbuo hnyouv hanc nyei jauv bung daaih, yangh mbuo nyei nduov wuov baamh mienh nyei nduov wuov buonv-sin oix, buonv-sin hanc nyei jauv daaih. Hnangv nor, ninh daaih nduov wuov nduov mbuo. Mv baac mbuo gan Singx Lingh nyei mienh nor, nduov wuov maiv gamh nziex. Maiv gunv ninh dorh haaix nyungc daaih yuoqc mbuo, mbuo gan Singx Lingh nyei mienh naaic, nduov wuov mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnyouv nyei mienh, mbuo bun Singx Lingh dorh nyei mienh, nduov wuov mbuo daaih hnoi-hnoi borngz, hnoi-hnoi mborqv. Baulo gorngv ninh dorh ninh nyei loz-hnyouv caux Yesu ding ziepc nzaangc jaax. Hnoi-hnoi ninh caux ninh nyei buonv-sin mborqv, ninh nyei nduov wuov hnyouv hanc zoux nyei jauv mborqv jaax. Ninh maiv bun apv eix gunv ninh, ninh mv bun nduov wuov Saadaan yuoqc ninh nyei jauv hingh ninh. Hnangv naaic ninh oix zuqc borngz nyei. Hnangv nor ninh caux baamh gen borngz, ninh caux Saadaan nduov wuov yuoqc ninh wuov borngz. Liuz aeqv, ninh kaux Singx Lingh dorh ninh borngz. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv yiem ga'hlen wuov maaih waac-porv mengh gorngv nduov wuov, dongh gan Singx Lingh dorh nyei mienh aeqv, hnangv mv goiv fangx nor, maaih Tin-Hungh nyei hnyouv, maaih Singx Lingh nyei hnyouv. Ninh gorngv maaih Singx Lingh nyei mienh haih samx duqv cuotv maanc sic, mv baac maiv maaih haaix dauh haih samx duqv cuotv ninh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh haih hiuv duqv Ziouv nyei hnyouv? Haaix dauh haih ba'laqc nduov, nzangc ba'laqc fangx haic, faix haic. Haaix dauh haih njoux ninh? Mv baac mbuo maaih Giduc nyei hnyouv. Da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang 15, 16 yiemc. Gorngv mbuo mv maaih Singx Lingh nor, mbuo liemh mv hiuv Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo mv haih samx duqv cuotv Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnyouv yaac maaih Giduc nyei hnyouv yiem mbuo yaac. Mbuo maaih Giduc nyei hnyouv. Hnangv nor, mbuo maaih Giduc yiem jienv mbuo, mbuo nyei hnyouv maaih Giduc nyei. Liuz mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo nyei maengc naaic, mbuo maaih yietc liuz nyei maengc nyei. Mbuo duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv gu'nguaaic tin-dorngh benx mbuo Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc nyei. Liuz aeqv, ninh nyei maengc maaih Ziouv Giduc gunv jienv. Ninh bun Ziouv Giduc gunv jienv ninh hnyouv gu'nyuoz ninh nyei maengc. Ninh yiem Tin-Hungh caux Tin-Hungh nyei waac nyei hnaangx-daauh ga'ndiev. Ninh bun Tin-Hungh gunv ninh zoux hlo yiem ninh maengc. Ninh longc Ging-Sou nyei waac longc jienv yiem ninh nyei maengc. Ninh laengz mbuoqc Ging-Sou, ninh laengz muangx Ging-Sou hnangv nor. Liuz aeqv, ninh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh benx Tin-Hungh naamh nyouz. Ninh duqv caux Tin-Hungh maaih jiu tong fai maaih cien. Hnangv nor ninh ndorm muonz ndie jiu tong caux Tin-Hungh. Ninh lingh wuonh jiu tong caux Tin-Hungh ziangh diuh. Ninh duqv benx Tin-Hungh nyei, heuc Tin-Hungh benx aa die, aa baa, aa die. Liuz aeqv, ninh ndorm muonz ninh gengh hnamv haic Tin-Hungh caux Tin-Hungh jiu tong. Ninh nyei siang-maengc zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Ninh nyei maengc naaic ninh kungx hnamv taux yaac oix zoux bun Tin-Hungh a'hneiv hnangv. Ninh mv oix zoux bun ei ninh ganh nyei eix hnangv nor. Naaiv se benx wuov gan Singx Lingh nyei mienh. Gan Singx Lingh nyei mienh hnangv nor. Liuz aeqv, wuov Gaa^laa^tie da'hmz zaang nyei 12 yiemc gorngv taux ninh mbuoqc Singx Lingh, Singx Lingh zoux gong yiem ninh nyei maengc. Aeqv, ninh hnangv yietc diuh ndiangx nor maaih Singx Lingh nyei biouv. Mbuo mangc gaax, gan Singx Lingh nyei mienh maaih haaix nyungc fiem-fingx. 22 yiemc, Gaa^laa^tie da'hmz zaang 22 yiemc. Mv baac Singx Lingh bun nyei se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh. Mbuo muangx Singx Lingh dorh nyei mienh, mbuo maaih Singx Lingh nyei fiem-fingx, maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei, mbuo yaac ei jienv zoux nor, nduov wuov Tin-Hungh bun mbuo maaih Singx Lingh ziouc dorh jienv mbuo, bun mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, bun meih maaih njien-youh, maaih njien-youh yiem Tin-Hungh, maaih baengh orn hinc cuotv yiem mbuo nyei hmien mueic, hmien fangx oc, bun mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz maaih baengh orn, maiv maaih fin-saeng liuz maaih baengh orn caux ganh dauh, maaih baengh orn caux Tin-Hungh liuz maaih baengh orn caux mbuo ganh gu'nyuoz hnyouv maiv maaih fin-saeng liuz mbuo maaih baengh orn caux mbuo nyei gorx-youz hnangv nor. Liuz aeqv, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv jauv leiz-latc maiv haangh. Za'gengh zoux Giduc Yesu nyei mienh wuov deix, zorqv ninh mbuo baamh mienh nyei eix, dongh ninh mbuo nyei hnyouv oix zoux nyei caux hnyouv hanc zoux nyei yietc zungv ding liuz ziepc nzaangc jaax. Mbuo dorqv mbuo nyei loz-hnyouv ding ziepc nzaangc jaax bun ninh daic mingh, mv dungx korv-lienh ninh. Liuz mbuo maaih bun wuov Singx Lingh dorh jienv mbuo ndorm muonz mbuo nyei maengc aqv hnangv nor. Mv nzunc mbuo daaih mangc gaax, dongh wuov maiv bun Singx Lingh dorh nyei mienh, mbuo duqv zoix yungz jiex aqv. Mbuo benx Tin-Hungh tiuv mbuo daaih benx yiem njang aqv, mv baac mbuo lauh daaih mbuo maiv, nduov wuov, maiv bun Singx Lingh dorh mbuo, maiv oix muangx Singx Lingh dorh mbuo liuz aeqv, mbuo mingh bun baamh gen, bun Saadaan nyei yuoqc mbuo nyei jauv daaih maaih hnaangx daauh gunv mbuo. Nyungc mienh naaiv za'naaic benx wuov gan baamh gen nyei Giduc mienh mi'aqv. Daauh dangh ninh gan Tin-Hungh nyei, mv baac nqa'haav ninh diev mv duqv nduov baamh gen yuoqc ninh. Ninh nduov maiv muangx Tin-Hungh nyei waac mingh. Nzunc hnoi aqv ninh ziouc jiez gorn nduov gan aapv eix. Naaiv Baulo gorngv bun Ko^lin^to nyei jiu-baang, fih hnangv nyei ninh mbuo naaic nduov nqa'haav lauh daaih za'naaic bun aapv eix gunv ninh mbuo. Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang da'1 da'3 yiemc. Weic zuqc meih mbuo corc yiem hnangv guei baamh gen nyei mienh yiem nor. Yiem naaic maaih laanh hanc laanh zoux fin-saeng nyei sic. Naaiv bun cing meih mbuo corc guei baamh gen yaac zoux hnangv guei baamh gen nyei mienh zoux nor, maiv zeiz? Baulo dorh nduov Ko^lin^to nyei mienh zaah mangc naaic nduov ganh, meih mbuo zoux nyei sic mv zuangv nduov Tin-Hungh nyei mienh aqv. Meih mbuo hnangv guei baamh gen nyei mienh nor. Naaiv deix mienh naaiv zinh ndaangc sienx Tin-Hungh duqv zoux yungz jiex nyei, mv baac nqa'haav ninh mbuo maiv dorh, maiv bun Singx Lingh dorh ninh mbuo. Ninh mbuo bungx lorz daaih bun Saadaan yiem ga'ndiev dorh baamh gen nyei jauv daaih yuoqc ninh mbuo, gunv, za'naaic gunv jienv ninh mbuo nyei hnyouv aqv. Naaiv naaic nor ninh mbuo maaih Giduc nyei, maaih Giduc yiem hnyouv gu'nyuoz nyei, mv baac ndorm muonz aeqv, wuov koi gaengh bun Saadaan dorh baamh gen nyei jauv yuoqc bieqc ninh mbuo nyei maengc daaih, wuov bun aapv eix gunv zuqc ninh mbuo mingh. Naaiv nyungc mienh naaiv ninh mbuo maaih, ninh mbuo maaih Ziouv Giduc nyei, mv baac Ziouv Giduc yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv naaic, ninh mbuo za'naaic dorh daaih benx kaeqv mienh hnangv, mv zeiz zoux ziouv. Ziouv ninh mbuo ganh zoux, Giduc dorh daaih benx mbuo qiemx zuqc aeqv, mbuo kaux ninh hnangv nor hnangv. O, yie nduov nqorngv mun, tov Tin-Hungh tengx yie, yie nyei dungz maaih baengc, tov Tin-Hungh tengx yie, yie nyei sin zaangc mun, tov Tin-Hungh tengx yie. Aeqv, mv baac taux mbuoqc Tin-Hungh nyei jauv ninh mbuo mv mbuoqc nyei. Dorh Tin-Hungh daaih zoux mbuo nyei bou tengx mbuo hnangv. Maaih dauh lov corc jangx duqv liuz zanc fin-saeng nyei die gorngv, maaih dauh lov corc daux gaux gorngv, Tov Tin-Hungh beu jienv yie baengh orn nyei baamz zuiz jiex muonz nor. Nor haic ndo wuov, mingh baamz zuiz, mv baac tov Tin-Hungh beu jienv ninh baengh orn nyei baamz zuiz jiex muonz. Hnangv nor, liuz aeqv, mv zeiz hnangv naaic nyei aqv. Ndo wuov naaic nyungc gaax benx aapv eix nyei Giduc mienh oc, naaic hnangv nor. Ninh bun baamh gen maaih hnaangx dauh gunv ninh nyei maengc. Ninh mv zeiz bun Tin-Hungh maaih hnaangx dauh gunv ninh nyei maengc hnangv jangx wuov dauh dongh buonv Singx Lingh dorh wuov. Ninh ndo wuov zoux nyei jauv ninh mv gunv taux Tin-Hungh a'hneiv aqv. Naaiv za'gengh gamh nziex nyei, mienh muoz-doic, ndo wuov, se gorngv Yesu mienh dongh duqv zoix yungz daaih, duqv seix liuz Tin-Hungh nyei en nyei mueic, bungx lorz daaih bun baamh gen gunv naaic, ndo wuov za'gengh nqa'haav naaic za'gengh ndo wuov hiuang orqv nyei. Ging-Sou gorngv ninh ndo wuov za'naaic ndo wuov gauh waaic jiex jiez gorn wuov nyei aqv. Yesu gorngv ninh ndo wuov setv mueiz ninh gauh waaic jiex jiez gorn wuov. Hnangv nor, hnangv naaic ndo wuov maaih naaiv nyungc mienh nyei liuz aeqv, hnangv naaic weic zuqc ninh zoux hnyungv, weic zuqc ninh maiv bun Singx Lingh dorh ninh, ninh bun aapv eix dorh ninh. Hnangv aapv eix nyei gong fai ndo wuov hnyouv hanc zoux nyei gong naaic, dongh Saadaan oix daaih gunv mbuo naaic, ninh hnyouv hanc zoux nyei gong se dongh naaiv oc. Yiem Gaa^laa^tie da'5 zaang 19 yiemc. Mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buatc duqv mengh nyei. Hnangv naaiv, zoux buangh liouh nyei sic, zoux maiv cing-nzengc, zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, bungx faatv, laanh nzorng laanh, benx win-wangv, nzaeng jaax, mborqv jaax, mueic jieqv, qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh, diuv nquin, gapv zunv zoux waaic sic lo haaix. Naaiv deix waac yie gorngv mbuox jiex meih mbuo nyei. Ih zanc yie aengx gorngv nzunc, haaix dauh zoux naaiv nyungc sic maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo, fai maiv haih maaih buonc yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Ndo wuov, hnangv naaic yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv Giduc mienh dongh duqv siang maengc liuz, aengx maiv kangv ei Singx Lingh dorh, liuz aeqv, bun baamh gen dorh ndo wuov waaic nyei jauv daaih yuoqc mbuo nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv liuz, mbuo za'naaic gan jienv hnyouv hanc zoux nyei jauv zoux jienv mingh nor, setv mueiz naaic ndo wuov mbuo nyei fiem-fingx eix leiz naaic za'gengh la'hlopv waaic haic nyei aqv. Maaih mv deix waaic nyei gong cuotv daaih. Za'naaic zoux bun mbuo nyei maengc naaic ndo wuov samx maiv cuotv gorngv meih benx Tin-Hungh nyei mienh fai mv benx Tin-Hungh nyei mienh. Setv mueiz naaic ndo wuov dongh mienh muoz a'louc naaic gorngv sienx liuz Tin-Hungh mbuo nyei duqv njoux nyei jauv ndortv nyei fai? Haih ndortv nyei fai? Haih dingx laaih nyei fai? Baulo mbuox ndo wuov Gaa^laa^tie jiu-baang mienh, gorngv mbuo mv gan Singx Lingh dorh nor, mbuo gan aapv eix gunv mbuo nor, dingc hnoi mbuo zungv, ndo wuov Yesu yaac gorngv, setv mueiz mbuo nyei maengc naaic zungv gauh waaic jiex ndo wuov, wuov zanc mbuo jiez gorn wuov. Liuz yiem naaiv gorngv mbuo zuqc maiv haih duqv maaih buonc nyei Tin-Hungh nyei guoqv nyei. Hnangv naaic mbuo mv haih bun guarantee fai mv haih ndo wuov gorngv wuonv mbuox ndo wuov, gorngv haih gaamv duqv gorngv dingc mbuox mienh muoz gorngv, se gorngv mbuo bun aapv eix gunv mbuo nor, mbuo gengh haih duqv njoux, qangx mbuo haih ndo wuov piatv nyei nyungc. Hnangv naaic Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, heuc mbuo yiem 25 yiemc daaih mbuox mbuo gorngv, mbuo kaux Singx Lingh ziangh jienv ziouc oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo. Mbuo kaux Singx Lingh ziangh jienv, za'gengh oix zuqc faix fim nyei bun Singx Lingh dorh mbuo. Mv dungx bun mbuo nyei maengc ndo wuov zuqc aapv eix gunv jienv mbuo liuz aeqv, ndo wuov bun hnyouv hanc zoux nyei jauv dorh mbuo. Oix zuqc wuov mbuo hnoi-hnoi oix zuqc borngz nyei. Liuz aeqv, bun mbuo nyei sienx fim ninh jienv Tin-Hungh mingh, henv jienv mingh, mbuo kuv jangx zoux yungz daaih naaic benx Tin-Hungh nyei gu'nguaaz. Mbuo za'gengh oix zuqc kaux Singx Lingh dorh mbuo hlo jienv faaux zuangv jienv Tin-Hungh mingh. Mbuo se daaih haih ndo wuov jangx jienv gorngv Tin-Hungh, mv zeiz daaih wuov mbuo mv zeiz mbuo naaiv baamh mienh, Tin-Hungh ceix daaih zuangv Tin-Hungh, mbuo ginv, mbuo maaih qaqv, mbuo maaih leiz ginv nyei, ginv gan Singx Lingh fai ginv bun gan napv eix fai se yiem mbuo ganh nyei aqv. Mbuo ginv gan Singx Lingh nor, mbuo nyei lingh wuonh henv jienv faaux, hlo jienv faaux, zuangv jienv Tin-Hungh mingh, maaih Tin-Hungh nyei biouv, maaih Singx Lingh nyei biouv cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc. Naaiv jangx mbuo buatc wuov nor, mv baac se gorngv mbuo mv bun Singx Lingh gunv nor, maaih apv eix nyei biouv joih-joih wuov yiem mbuo nyei maengc, maaih wuov hanc mienh, nzorng mienh, wuov cun nqoi zoux ziex guanh, yietc auv yietc nqox la'haaix mv deix naaiv, yiem mbuo nyei maengc aqv hnangv nor. Tov mbuox mbuo yietc zungv hnangv nor oc. Yie ganh haaix hnoi mv baac zuqc borngz jienv nyei, hnyouv hamc zoux nyei jauv nyei, lengc jeiv nyei ih jaax hnoi mbuo nduov wuov yiem jienv internet la'haaix naaiv, baamh gen nyei jauv naaic Saadaan gengh dorh ziex nyungc daaih yuoqc mbuo, nduov wuov bun mbuo hanc, bun mbuo oix, m'zing buatc ziouc oix, liuz mbuo ziouc haih ei jienv mingh nor, mbuo ziouc nduov wuov waaic jienv mingh aqv. Mbuo muangx Tin-Hungh dorh mbuo, muangx Singx Lingh dorh mbuo nor, nduov wuov mbuo duqv qaqv daaih haih borngz. Mbuo hnamv mauv gu'nguaaic nyei sic, mv zeiz mauv baamh gen nyei jauv, mbuo ziouc daaih haih hingh jiex. Tov nduov wuov bun mienh muoz nduov duqv muangx naaiv ndaangc liuz hnamv daaih dangv fin-saeng mbuo oix aengx oix jaa bun mbuo buatc taux nqaengc mv deix jauv. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, dorh jienv mbuo duqv daaih juangc jienv mangc ih muonz oc, deix da'faam muonz siang-hnyangx siang-maengc ih muonz mbuo mangc taux gan Singx Lingh dorh maiv dungx ei hnyouv hanc nyei jauv. Hnangv ei dongh mbuo hiuv nyei orqc, fin-saeng njaaux daaih nyei jauv, mv zeiz gorngv, o, mbuo duqv zoi yungz jiex, duqv zoi yungz jiex se longc jienv jiex aqv. Mbuo duqv zoi yungz jiex liuz ziouc mv zuqc, mv gorngv mv hanc zoux fai mv maaih aapv eix gunv, mv zeiz oc. Ziouc se oix zuqc borngz nyei orqc. Mbuo zoi yungz daaih, mbuo duqv Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv aqv. Mv baac mbuo ziouc se aengx maaih aapv eix gunv jienv mbuo nyei orqc. Mbuo nyei naaiv norm sin, mbuo benx ndortv njiec zuiz nyei sin orqc, benx maaih aapv eix gunv jienv nyei. Hnangv naaic nor yiem mbuo nyei naaiv norm maengc orqc, mbuo zoi yungz daaih maaih Singx Lingh gunv jienv yaac maaih mbuo nyei aapv eix zorpc jienv. Hnangv naaic nor mbuo cingx daaih oix zuqc gan Singx Lingh dorh, maiv dungx ei hnyouv hanc zoux. Hnangv hnoi mbuo buatc taux gorngv orqc, jangx fin-saeng duqv njaaux daaih orqc, se gorngv mbuo bun Tin-Hungh dorh, gan Singx Lingh dorh nyei mienh nor, mbuo oix zuangv Ziouv Yesu jaa camv jienv faaux, mbuo oix maaih Singx Lingh nyei biouv orqc. Hnangv jangx fin-saeng gorngv yiem Gaa^laa^tie Sou nor, mbuo oix maaih Singx Lingh nyei biouv hinc cuotv yiem mbuo nyei maengc orqc. Hinc cuotv yiem mbuo maengc camv nyei. Mv baac mv gunv mbuo zoi yungz jiex sienx Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo maiv bun Singx Lingh gunv, bun aapv eix gunv hnangv nor, mbuo zoux nyei jauv hnangv nor, maaih aapv eix cuotv daaih. Maaih aapv eix cuotv daaih zoux ziex nyungc waaic nyei jauv, mueic jieqv orqc, zoux waaic nyei jauv lo haaix. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih, mv gunv mbuo sienx liuz mbuo zoi yungz jiex daaih, mv baac mbuo oix zuqc hnoi-hnoi hnangv daauh nzunc dongh mbuo hoqc nor, oix zuqc hnoi-hnoi doqc Ging-Sou, hnoi-hnoi daux gaux orqc, hnoi-hnoi muangx Tin-Hungh nyei waac orqc. Weic haaix nyungc? Weic mbuo gan Singx Lingh orqc, nitv Tin-Hungh, mbuo ziouc haih maaih Singx Lingh gauh dorh jienv mbuo, mbuo nyei lingh wuonh naaiv bung nyei maengc ziouc gauh henv orqc. Mbuo ziouc mv bun aapv eix haih dorh mbuo gunv mbuo. Se gorngv mbuo hnoi-hnoi norm-norm hnoi mbuo bun aapv eix orqc, kungx lorz baamh gen nyei jauv hnangv orqc, kungx mangc โทรศัพท์, mangc điện thoại hnangv, kungx mangc TV hnangv, kungx mangc pa'li pa'laaix yiem naaiv baamh gen hnangv, mv baac mbuo mv mangc Tin-Hungh nyei jauv, mv muangx Ging-Sou nyei waac orqc, mv daux gaux nor, mbuo nyei maengc nor haih ndortv njiec zuiz orqc, cuotv daaih nyei jauv se waaic, mv benx mangc nyei jauv orqc. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo zuangv orqc nor, zuangv gan Singx Lingh dorh, maiv dungx ei hnyouv hanc oc, maiv dungx ei hnyouv hanc zoux. Hnangv nor laengz zingh orqc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, dorh jienv mbuo daaih orqc, yaac aengx laengz zingh oc ziex dauh mienh muoz dongh duqv fiev nzaangc daaih orqc, fiev waac bieqc daaih gorngv taux laengz zingh naaiv deix fin-saeng orqc, laengz zingh fin-saeng camv oc. Wuov dauh Em Teu orqc, Em Teu ninh duqv fiev waac daaih liuz, aengx maaih ziex dauh nyei yaac duqv fiev nzaangc daaih gorngv, tov Tin-Hungh ceix fuqv, ceix cong-mengh bun fin-saeng aengx maaih qaqv gorngv jienv mingh oc. Orqc, naaiv laengz zingh naaiv deix mienh muoz duqv jiu tong daaih bieqc daaih hnangv naaiv nor gorngv. Aengx caux jienv naaiv dauh Jiem Yaangh ninh gorngv, longx haic oc, O, longx haic fin-saeng aac, fin-saeng gengh njaaux duqv longx haic. Kungx maaih Ging-Sou nyei waac gorngv duqv mengh, gorngv duqv njang nyei orqc, bun mbuo duqv haih bieqc hnyouv orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Hnangv naaiv nor, mbuo aengx borqv jienv orqc, aengx bun naaiv norm qangx gu'liemh fin-saeng aengx borqv jienv dorh jienv mbuo aengx mangc jienv mingh, mangc gaax fin-saeng aengx maaih deix hnyouv jaa daaih aengx tipv bun mbuo duqv aengx buatc jangv deix, aengx mengh deix fai orqc nor, jiu naaiv norm ziangh hoc bun gu'liemh fin-saeng oc. O, laengz zingh camv oc. Laengz zingh camv ndongc wuov, yaac fuqv fin-saeng caux jienv Lai fin-saeng caux jienv Kaeqv fin-saeng yaac aengx jaa tipv bieqc ndongc wuov tengx mbuo gauh duqv ninh eix leiz longx, tengx mbuo gauh jangx duqv. Ndongc wuov mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo duqv Singx Lingh, mbuo duqv zoix yungz liuz orqc, mbuo gorngv zoix yungz jiex, mbuo yaac duqv njoux liuz aqv. Mbuo duqv Singx Lingh daaih mbuo duqv njoux liuz aqv. Mv baac mbuo corc oix zuqc zoux jienv gong mingh. Naaiv se zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh. Naaiv se maiv zeiz zoux bietv, naaiv nzunc maiv zeiz zoux bietv duqv njoux nyei jauv aqv. Mbuo zuqc, mbuo duqv njoux daaih mbuo duqv, mbuo mv zuqc bietv njoux, mbuo yaac maiv haih daaih haih bietv duqv njoux en lorqc. Liuz mv baac naaiv nzunc mbuo zoux gong, mbuo hoqc zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo lorz Tin-Hungh nyei jauv, se weic oix bun cing, bun mbuo ganh buatc mbuo ganh nyei maengc, yaac bun mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jiu-baang doic, mienh muoz doic buatc gorngv, ov, naaiv dauh mienh ninh za'gengh sienx Tin-Hungh daaih, ninh za'gengh zoix yungz daaih, maaih Singx Lingh dorh jienv ninh za'gengh longc hnyouv nyei lorz Tin-Hungh, ninh za'gengh benx hnamv Tin-Hungh nyei yietc dauh mienh. Oix mbuo buatc norm fangx mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih mbuo duqv njoux liuz, mbuo oix zoux sic bun cing gorngv mbuo benx duqv njoux daaih nyei mienh. Hnangv mbuo mingh zoux mbuo nyei gong nor, mbuo nyei mbiauh ndeic fai mbuo nyei lingh ndeic mbiauh yangh nzengc aqv. Mbuo oix mingh siou mbuo nyei mbiauh hmeiv nor, mbuo mingh taux ndeic mbuo ndongc haaix yaac maiv haih bueix njormh ni orqc. Mbuo zuqc gaatv mbiauh fai japv mbiauh fai mbuo cingx daaih duqv mbuo nyei mbiauh hmeiv siou dapv lamz. Se gorngv mbuo gorngv mbuo nyei mbiauh yangh nzengc mv baac mbuo aengx mingh taux wuov ndeic mbuo daaih dimc jienv ziqc bueix wuov hnangv nor, mbuo nyei laangh ziqc mv haih duqv yietc deix aqv. Naaiv mbuo duqv njoux nyei jauv hnangv naaic, mbuo duqv njoux mi'aqv, mbuo taux ndeic mi'aqv nor, mv baac mbuo oix zuqc aengx zoux mbuo nyei gong nyei orqc. Nzunc naaiv mbuo mangc gaax Ging-Sou ndongc wuov, mangc Lomaa da'8 zaang da'5 caux da'6 yiemc wuov, mv baac yie zorqv da'5 caux da'6 yiemc nyei gorn wuov nqanx mbaih ndaangc aqv, caux dongh naaiv Lomaa da'8 zaang da'5 da'6 yiemc wuov dueiv wuov nqanx naaiv i kang mbaih jienv, ninh haiz dongh wuov jauv mingh nyei orqc. Ninh gorngv, gorn wuov nqanx naaiv ninh gorngv, Ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix, kungx hnamv taux baamh mienh oix nyei jauv hnangv. Da'6 wuov yiemc wuov ndaangc nqanx ninh gorngv, oix gorngv bun baamh mienh nyei hnyouv, se gorngv bun baamh mienh nyei hnyouv gunv nor, zungv zuqc daic. Naaiv mbuo za'gengh gamh nziex nyei orqc. Liuz hnangv naaiv mbuo naaiv ninh gorngv cingv nyei bun mbuo, se gorngv bun baamh mienh nyei hnyouv gunv nor, mbuo hiuv duqv dingc daaih gorngv maiv gaengh duqv zoix yungz nyei mienh. Yaac gorngv ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv, kungx lorz jienv bung mingh nor yaac mv benx zoix yungz nyei mienh orqc. Zoix yungz nyei mienh yaac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc mbuo daaih mv haih dunh yunh lorqc, mv baac mbuo jangx jienv gorngv mbuo duqv zoix yungz daaih, mbuo duqv njoux liuz aqv, mv baac hnangv jangx wuov Wuonh Ceng fin-saeng gorngv corc maaih ziex nyungc jauv daaih nduov jienv mbuo mingh, maaih ziex nyungc jauv daaih seix jienv mbuo nyei hnyouv mingh, mbuo oix zuqc borngz taux hingh nyei wuov nyungc. Hnangv naaiv yie gorngv deix ndongc wuov mengh mengh nyei gorngv mbuo zanc-zanc buatc taux ndongc wuov ei baamh mienh nyei hnyouv nor, zoux se dongh mv deix gauh camv. Mbuo maaih deix mbuo haiz nyaiv nyei lorqc, mbuo yietc zungv benx Giduc mienh, mbuo haiz mv deix waac, mbuo haiz nyungc jauv, mbuo haiz nyaiv nyei. Maaih deix naaic jiu-baang doic yiem wuov leiz-baaix dorngh nzaeng jaax, maaih deix yiem leiz-baaix dorngh mborqv jaax naaic, mbuo za'gengh haiz mv kuh yiem yietc deix. Naaiv ninh gorngv, douh ganh duqv longx, gorngv waac-cou, gorngv waac-huv, guaix mienh, hemx mienh, hnyouv maiv zingx, maiv guangc mienh nyei zuiz, maiv maaih en zingh, ngopv mienh, nzaeng jaax, nipc win, nouz mienh, nyanc mienh nyei m'nqorngv, oix mienh taaih, oix zoux hlo, mauv zinh mauv nyaanh, pienx Tin-Hungh nyei, pienx mienh nyei baeqc zinh, pienx Tin-Hungh nyei nyaanh se pienx Tin-Hungh nyei ziepc gouv naaic mbuo daaih Ging-Sou gorngv jienv pienx ninh nyei. Aengx ziouc mienh, maaih camv nyei lorqc, mv deix dongh wuov ei baamh mienh nyei hnyouv fai zoux ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux naaiv deix jauv maaih camv gaux mbuo yaac gorngv nzengc, mv baac mbuo gorngv mbuoqc naaiv. Liuz mbuo doqc da'nyeic wuov nqanx wuov dongh Lomaa da'8 zaang da'5 caux da'6 yiemc nqa'haav wuov nqanx wuov ninh gorngv, mv baac maaih Singx Lingh dorh wuov deix hnamv taux Singx Lingh oix nyei sic. Mbuo mv hnamv mbuo ganh nyei mi'aqv, mbuo ganh nyei mbuo benx an nqa'haav nqa'haav laai aqv. Mbuo dorh Tin-Hungh nyei jauv, dorh Ging-Sou njaaux mbuo nyei jauv daaih hnamv, mbuo haih hnangv nor zoux jienv mingh, ei jienv mbuo hiuv nyei, ei jienv mbuo hnamv nyei jauv, dongh Singx Lingh oix mbuo zoux nyei jauv mbuo hnamv jienv mingh nyei, hoqc zoux gan jienv mingh. Ninh yietc nqa'haav nqanx ninh aengx gorngv, da'6 nqa'haav nqanx ninh gorngv, mv baac Singx Lingh gunv nor, ziouc duqv ziangh maengc yaac duqv baengh orn. Naaiv norm dorngx yie hnamv daaih mbuo dauh dauh mienh, maiv gunv mbuo sienx daaih nyei mienh, mbuo gengh zorc yungz yietc liuz nyei mienh, mbuo duqv njoux liuz nyei mienh nor, mbuo gengh gauh bieqc hnyouv norm dorngx. Mbuo yaac dauh dauh za'gengh buangv hnyouv buangv eix nyei duqv ziangh maengc yaac duqv njien-youh baengh orn naaic. Mv maaih aqv. Njien-youh baengh orn ziangh maengc naaic, maiv gunv nyaanh ndongc haaix camv, nyaanh daaih buangv nzengc mbuo nyei yietc norm biauv yaac daaih buangv lungh ndiev yaac maaiz mbuo nyei yietc norm lingh wuonh ndutv, maaiz mbuo nyei yietc norm maengc ndutv. Butv-zoih mienh butv-zoih gau, ninh mbuo maaih nyaanh camv gau, longc haaix nyungc yaac longc mv hingh. Nyaanh haiz ndongc wuov, nyaanh haiz gauh ndongc wuov mbuo guangc nyei zeiv, gauh zanc mbuo guangc nyei zeiv aqv. Mv baac cuotv duqv butv baengc daaih nor hnangv haaix nor, ninh mbuo yaac maaiz ndutv, ninh mbuo yaac oix zuqc daic aqv. Hnangv naaiv se mbuo dauh dauh mbuo horpc zuqc lorz diuh jauv. Maaih camv nyei lorqc, maaih mienh ndongc wuov sienx daaih, ninh mbuo corc maiv guangc. Hnangv jangx gorngv daaih wuov, ninh mbuo maiv guangc loz-maengc nyei jauv corc nyau jienv daaih nor, ninh mbuo za'gengh haaix zanc yaac hmuangv doic oix zuqc nzaeng jaax, oix zuqc mborqv jaax. Meih nouz yie, yie nouz meih, meih kaatv yie, yie kaatv meih. Mv baac ninh mbuo yaac mv jangx duqv gorngv, ov, naaic ninh mbuo yiem loz-maengc cingx daaih maaih deix jauv hoic ninh mbuo. Mbuo horpc zuqc yietc zungv nyei horpc zuqc zuotc jienv sienx daaih, mbuo duqv njoux liuz aeqv, mbuo hoqc jienv zuotc jienv mingh wuov ndaangc. Singx Lingh dorh nyei mienh nor, ninh oix mv maaih nyungc hnyouv nyei lorqc. Ninh gorngv, hnyouv zingx yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yaac yiem baamh mienh nyei nza'hmien. Ziepc zuoqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yaac maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei yiem baamh mienh nyei nza'hmien. Maiv pienx Tin-Hungh nyei zinh nyaanh, yaac maiv pienx baamh mienh nyei zinh nyaanh. Maiv ngopv maiv guaix Tin-Hungh, yaac maiv ngopv maiv guaix baamh mienh fai mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jiu-baang doic aqv. Hnamv Tin-Hungh yaac hnamv hmuangv doic, hnamv mienh. Zoux longx bun diex maac, zoux longx bun auv-jueiv, zoux longx bun fu'jueiv, zoux longx bun mbuo nyei jiu-baang doic. Ndau wuov mbuo jangx taux gorngv ndau wuov setv mueiz, gorngv setv mueiz nyei se dongh naaiv lorqc. Liuz mbuo zoux liuz mv deix naaic mbuo ndongc haaix mbuo yaac mv dingh, mbuo ndongc haaix yaac jangx jienv mbuo zunc jienv mingh, mbuo zoux jienv mingh. Naaiv ninh gorngv, duqv zoix yungz daaih, duqv njoux liuz nyei mienh nyei maengc naaiv se hnangv naaiv nor orqc. Se maiv zeiz sienx liuz gaux aqv. Maiv zeiz sienx liuz dingh naaiv aqv. Maiv zeiz sienx liuz maiv zuqc hoqc Tin-Hungh nyei haaix nyungc jauv aqv, fai haaix nyungc gong aqv. Mv baac horpc zuqc hnangv naaiv jorm hnyouv zoux jienv mingh. Jorm hnyouv lorz Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh, jorm hnyouv daux gaux, jorm hnyouv doqc Ging-Sou, jorm hnyouv bun nzuonx Tin-Hungh nyei yietc gouv, jorm hnyouv nyei bun nzuonx Tin-Hungh yietc gouv, jorm hnyouv hoqc zoux Tin-Hungh nyei gong. Yiem ndau wuov maaih nyungc zeiv longx nyei bun mbuo zuotc. Hnangv E^saa^laa nor, yiem E^saa^laa da'7 zaang 10 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, E^saa^laa longc hnyouv hoqc longc Tin-Hungh nyei, hoqc longx Tin-Hungh nyei leiz-latc yaac ei jienv zoux. Naaiv ninh mv zeiz kungx hoqc longx hnangv, ninh hoqc longx liuz, ninh hoqc toux liuz, ninh hoqc hiuv mbiaangc liuz aqv, ninh ei jienv zoux. Ninh ei jienv zoux liuz hnangv, ninh mv daan ninh ei jienv zoux hnangv, ninh aengx dorh mingh njaaux. Ninh gorngv ninh aengx njaaux wuov deix leiz-latc caux I^saa^laa^en Mienh, caux leiz I^saa^laa^en Mienh lorqc. Tin-Hungh dongh ninh hoqc Tin-Hungh nyei Ging-Sou naaic, ninh hoqc duqv daaih, ninh ei jienv zoux, ninh ei jienv zoux liuz aeqv, ninh aengx dorh mingh njaaux ganh dauh. Naaiv se yie bieqc hnyouv gorngv naaiv yiemc Ging-Sou se bun mbuo dauh dauh Giduc Mienh. Mv zeiz bun sienx, maaih deix se mienh maiv sienx loz-ngaengc waac aqv, mv baac yie sienx naaic se gorngv ninh mbuo guangc loz-ngaengc waac se dorngc aqv. Sienx gorngv douc douc Ging-Sou, buonv buonv Ging-Sou, yiem yiemc Ging-Sou naaiv daaih njaaux mbuo dauh dauh Giduc Mienh. Se gorngv mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yietc zungv Giduc Mienh haih ei jienv E^saa^laa naaiv da'7 yiemc, gorngv dorngc, E^saa^laa da'7 zaang 10 yiemc naaiv zoux jienv mingh nor, mbuo za'gengh gong-mienh yaac bun duqv nqoi longc, gong-mienh yaac camv, mbuo jiu-baang yaac za'gengh haih hlo haih hiaangx, dauh dauh haih zoux domh mienh nyei gong, haih zoux domh mienh nyei sic. Wuov mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv ei jienv naaiv mingh nor, mbuo zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh benx fu'jueiv nyei wuov deix nor, zungv mv nangc maaih aqv orqc. Yietc zungv benx nduov hnamv Tin-Hungh nyei, gan longx Tin-Hungh nyei, haih zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh camv jienv mingh hnangv. Se gorngv haaix dauh ei jienv E^saa^laa nyei nyungc zeiv zoux nor, wuov dauh ziouc gunv zoux gunv hlo, zuangv jienv Ziouv Yesu mingh, hnangv da'nyeic Ko^lin^to da'3 zaang 18 yiemc gorngv nor. Hnangv naaiv mbuo yietc zungv aengv Ziouv nyei njang-laangc weic zuqc ndie maiv buang mbuo nyei hmien. Wuov nyungc njang-laangc yiem Ziouv se Singx Lingh daaih goiv yienc mbuo, bun mbuo gunv zoux, gunv zuangv ninh, gunv zoux, gunv maaih njang-laangc. Mbuo yietc zungv sienx liuz Tin-Hungh, mbuo duqv zoix yungz daaih hnangv. Bun hnoi mbuo jiex daaih nzunc gorngv mbuo haiz liuz Tin-Hungh nyei waac mbuo goiv hnyouv sienx, goiv hnyouv sienx deix mbuo guangc mbuo zoux nyei yietc zungv loz-maengc liuz, mbuo duqv zoix yungz daaih. Mbuo duqv zoix yungz daaih liuz, nzunc mbuo yaac borqv jienv naaic gorngv se hnangv nor aqv, mbuo duqv yungz daaih liuz aqv. Mbuo hnangv nor hoqc jienv zoux jienv mingh. Mbuo taux nqa'haav laai aqv, mbuo duqv hoqc jienv zoux jienv mingh, mbuo duqv Ziouv Yesu nyei njang aengv mbuo, mbuo yaac aengx haih aengv Ziouv Yesu nyei njang. Ziouv Yesu nyei njang ziux mbuo lorqc liuz, mbuo haih aengv Ziouv Yesu nyei njang. Liuz mbuo gunv zoux, mbuo gunv zuangv ninh, mbuo gunv zoux, mbuo gunv maaih Ziouv Yesu nyei njang-laangc. Yie haiz maaih dauh wuov fin-saeng ninh gorngv, gorngv dongh wuov, mbuo maiv zuqc buang hmien hnangv zinh ndaangc Mose wuov nor buang. Naaic ninh nyei eix leiz gorngv, Mose se faaux wuov mbong mingh buang liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei njang aengv ninh daaih, aengv ninh njiec daaih ninh nyei hmien corc njang jienv nyei. Dongh norm dorngx I^saa^laa^en Mienh za'gengh gamh nziex haic. Mose oix zuqc zorqv ndie buang jienv ninh nyei hmien zuov taux njang dingx laaih mingh, njang mitc mingh, ninh cingx daaih koi ninh nyei hmien. Aengx dauh fin-saeng ninh gorngv, mbuo ih zanc mv zuqc buangh aqv, weic zuqc Ziouv Yesu tengx mbuo koi liuz aqv. Mbuo corc horpc zuqc koi jangx-jangv nyei bun Ziouv Yesu nyei njang ziux taux mbuo. Mbuo aengx jaa aengv Ziouv Yesu nyei njang cuotv mingh bun ganh dauh, bun mienh hiuv, bun mienh buatc, mienh aengx caux jienv mbuo yaac bun Ziouv Yesu ziux ninh mbuo, ninh mbuo nyei njang yaac aengv taux ganh dauh hnangv nor zoux jienv mingh. Ninh gorngv heuc mbuo mv dungx gem aqv, heuc mbuo maeqv nqoi zoux haaix nyungc, mbuo gem haaix nyungc. Ninh gorngv mbuo gem jienv naaic se mbuo gem jienv mbuo nyei beih zaqc hnyouv njuotv nyei hnyouv. Mbuo gem jienv mbuo maiv oix goiv hnyouv, mbuo gem jienv mbuo ngaengc Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo gem jienv benx loh nyei hnyouv, loz-maengc nyei. Hnangv naaiv heuc mbuo koi nqoi bun Ziouv Yesu nyei njang-ziuh bieqc mbuo, bun mbuo yaac cingx daaih haih aengv Ziouv Yesu nyei njang cuotv naaiv nyungc orqc. Naaiv se mbuo dauh dauh mienh, mbuo dauh dauh Giduc mienh horpc zuqc hoqc, horpc zuqc zoux nyei gong lorqc. Hnangv naaiv laengz zingh camv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, Guei Liemh fin-saeng oc, aengx dorh jienv mbuo daaih juangc jienv aengx borqv aengx juangc porv mengh aengx dorh jiex doqc nyei Ging-Sou daaih bun mbuo duqv mangc duqv aengx hnamv taux orqc. Maaih mienh zorqv yietc norm eix leiz daaih bun mbuo hnamv taux orqc. Ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo zoux yungz jiex, mbuo hnangv jangx mbuo nyei sin nor orqc, mbuo nyei maengc maaih lingh wuonh, Singx Lingh caux aapv eix bung borngz jienv hnangv jangx mbuo nyei maengc benx yietc norm nyungc zeiv maaih i dauh, maaih dauh maa-baeqc caux maa-jieqv yiem jienv mbuo maengc gu'nyuoz. Mbuo uix haaix dauh maaz gauh camv orqc? Mbuo uix Singx Lingh nyei maaz maa-baeqc gauh camv fai? Se gorngv mbuo uix Singx Lingh nyei wuov dauh maaz maa-baeqc gauh camv, bun ninh nyanc miev gauh camv, bun ninh hopv wuom gauh camv, nor hnoi nyanc kuv nyei nor ninh hnangv nor henv nyei orqc. Liuz jieqv wuov dauh nor ninh haih suei, mbuo maa-baeqc dauh haih baeng jienv orqc, hingh jiex. Mv baac se gorngv haaix zanc mbuo kungx uix maa-jieqv wuov dauh bun miev ninh nyanc camv gorx, lorz baamh gen wuov bung, kungx hanc lorz baamh gen wuov bung nor, hnangv nor baamh gen wuov bung ziouc hingh mbuo orqc, baeng jienv mbuo suei jienv mingh, suei jienv mingh, lingh wuonh bung nyei orqc, zinh naaic ndortv jienv njiec, ndortv jienv njiec orqc. Hnangv naaic nor, oix bun mbuo hnamv mangc gaax gorngv mbuo uix haaix dauh maaz gauh camv orqc, goux haaix dauh maaz gauh camv nor, mbuo ziouc haih hiuv aqv gorngv haaix dauh suei haaix dauh hingh orqc. Hnangv naaic nor bun mbuo jangx jienv oc. Hnangv Ging-Sou nyei waac gorngv nor, yiem naaiv Ko^lo^si gorngv, Weic naaiv meih mbuo hnangv haaix nor zipv liuz Giduc Yesu zoux Ziouv, ziouc oix zuqc hnangv wuov nor caux ninh juangc maengc ziangh jienv. Oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor, ceix jiez daaih sienx duqv wuonv. Orqc, mbuo oix zuqc hnangv naaic nor, zuqc nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, nitv fatv Ziouv Tin-Hungh mbuo cingx daaih haih hlo jienv faaux. Hnangv ih muonz mbuo nyei hoc dauh gorngv, Gan Singx Lingh dorh, maiv dungx ei hnyouv hanc. Orqc, hnangv naaic nor tov mbuo hoqc liuz mbuo yaac dorh mingh longc yiem mbuo nyei maengc. Ga'kengv aac, hnangv nor muangx liuz maaih deix hnyouv jaa fai horpc hnyouv haic fai maaih jieqv caux maaih baeqc. Maaih jieqv caux maaih baeqc daaih hnangv naaic nor gorngv daaih oix zuqc borngz. Ih muonz fin-saeng gorngv nyei hoc dauh nor gorngv daaih, zien-zien orn hnyouv nyei ndau wuov, dongh mbuo borngz nyei ziangh borngz nyei mienh aah, oix zuqc borngz i nyungc orqc, jieqv caux baeqc, caux ndau wuov hlang caux aiv. Jang fin-saeng gorngv daaih wuov mbuo bun Singx Lingh dorh fai bun aapv eix dorh la'haaix, yietc zungv zungv daaih oix zuqc borngz nyei jauv. Nor orn mienh muoz, se gorngv meih mbuo haiz meih mbuo corc borngz jienv nyei, se borngz jienv naaiv, naaiv eix leiz se gorngv meih mbuo mv oix jieqv ei jauv, mbuo ziouc daaih oix borngz. Laah zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov, mv maaih nyungc hnyouv yiem mbuo hnyouv aqv. Mv maaih gorngv oix zuqc borngz, oix zuqc gan Singx Lingh, oix zuqc lorz ndau wuov Tin-Hungh nyei jauv, lorz longx nyei jauv. Mv maaih nyungc hnyouv oc. Mbuo daaih gengh se haiz yietc ziex jaa zoux waaic, yietc jaa haiz gengh haiz ganh henv gorx, ganh guai gorx, zoux gorx mv longx wuov fuqv. Mv baac ih zanc naaiv ninh da'gangx mi'aqv. Hnangv fin-saeng gorngv, njaaux mbuo naaiv za'gengh mbuo buatc da'gangx mi'aqv. Se gorngv mienh muoz mbuo se gorngv haiz zuqc borngz nyei nor, mv baac mbuo maaih norm hnyouv, mbuo maaih norm hnyouv gorngv mv oix gan ndau wuov jieqv bung, mv oix gan Saadaan nyei gong, mv oix yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, mbuo oix gan Singx Lingh. Maaih hnyouv gengh oix gan Singx Lingh, naaiv se oix zuqc borngz. Yie mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo oix zuqc borngz. Se gorngv meih mbuo maaih norm hnyouv nor, gorngv ndau wuov zien gorngv meih mbuo maaih hnyouv oix gan Singx Lingh dorh nyei jauv, oix zuqc hnangv gorngv daaih borngz nyei jauv, maaih hnyouv borngz nyei jauv orqc. Mbuo sienx liuz laah, sienx liuz Tin-Hungh, haiz mv guen mv goux nyei, haiz mv maaih nyungc tiuv hmuangx yaac mv hiuv, njang yaac mv hiuv, oix zuqc faaux fai oix zuqc njiec fai, gan Singx Lingh fai Singx Lingh dorh naaic, Singx Lingh hnangv haaix nor dorh fai nor, yie hnamv daaih zuqc zaah dangh ganh. Zuqc zaah dangh mbuo ganh, zuqc zaah dangh mbuo ganh gorngv, sienx liuz Tin-Hungh daaih haiz hnangv loz nor, hnangv loz nor mv tiuv yietc deix fai mv maaih nyungc yiem mbuo hnyouv fai nzaeng nyei jauv fai mv maaih nyungc borngz nyei jauv taux mv deix sic i nyungc naaiv. Hnangv gorngv maaih jieqv caux maaih baeqc laaix gorngv naaic, maiv maaih borngz maiv maaih baeng nor, yie hnamv daaih mbuo oix zuqc zaah nyei, gengh oix zuqc zaah nyei. Se gorngv daaih maaih baeng nyei nor, gorngv zuqc nyei oc. Mienh muoz mbuo se gengh maaih haiz maaih baeng yiem mbuo hnyouv nor se, naaiv se benx nyungc gorngv zien gorngv meih mbuo maaih Singx Lingh fai zoix yungz daaih nyei maengc aqv oc. Zoix yungz daaih nyei maengc oix zuqc borngz aqv. Mbuo zuqc mbuo mv oix ganh jieqv wuov dauh maaz mingh, mbuo oix zuqc mingh lorz dauh maa-baeqc fai oc. Hnangv naaiv nor. Oix zuqc zaah gaax mbuo gengh zien zoix yungz jiex fai? Oix zuqc zaah nyei. Laah zeiz nyei lorqc, dauh baav mienh naaic sienx liuz nor mv maaih nyungc hnyouv aqv. Mv maaih nyungc hnyouv gorngv oix zuqc borngz nyei jauv, oix zuqc hnangv gorngv oix ei Tin-Hungh nyei hnyouv fai oix ei muangx Singx Lingh dorh fai nor zungv mv hiuv aqv. Naaiv deix naaiv gaengh fatv gauh nzauh jiex. Se gorngv hiuv nyei, sorc borngz mv nangc hingh, borngz mv hingh nor, mv baac meih yietc nyungc jauv longx nyei, borngz jienv mingh, daux gaux jienv mingh, tov Tin-Hungh tengx jienv mingh, maaih norm hnoi meih hingh. Aamen. Ok, hnangv nor laengz zingh oc. Hnangv nor mienh muoz aac, mbuo mv zeiz gorngv o sienx liuz Tin-Hungh mbuo ziouc hingh jiex, mbuo ziouc haih kungx ei Singx Lingh, kungx maaih Singx Lingh nyei biouv dorh jienv mbuo hnangv, mv zeiz oc. Mbuo yietc seix dongh mbuo maaih maengc nyei qangx, dongh mbuo mv gaengh nzuonx seix, mv gaengh daic, mbuo oix zuqc borngz jienv mingh. Orqc, borngz taux mbuo haaix norm ziangh hoc mv zuqc borngz se dongh mbuo nzuonx tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem wuov norm hnoi mbuo mv zuqc borngz aqv. Orqc, naaiv nor, mv gunv yie mbuo orqc benx fin-saeng nyei mienh yaac zuqc borngz. Mv gunv deix fin-saeng, mbuo dauh fin-saeng orqc, zanc-zanc gorngv ninh mbuo gox daaih ninh mbuo mv nangc oix. Ninh mbuo gox ndongc naaiv mv baac ninh mbuo zuqc se oix zuqc aengx borngz jienv zeiz nyei. Zeiz nyei haac. Borngz yietc liuz yietc seix. Zeiz nyei, borngz yietc liuz yietc seix. Mv baac mbuo borngz yiem hingh wuov bung, mbuo mv zeiz borngz yiem suei wuov bung nor maah. Mbuo yiem hingh wuov bung. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh mbuo, mbuo duqv juangc jienv, duqv juangc jienv hoqc. Hnangv naaiv nor aengx taux nqa'haav laai dauh orqc, fin-saeng se zanc-zanc fin-saeng gaax aengx maaih deix hnyungv aengx jaa deix orqc, maaih deix hnyungv domh la'bieiv aengx guaengx njiec taux yie mbuo nyei, zong zuqc yie mbuo nyei zaux-ndoqv nyeiz, bun yie mbuo aengx dongz deix fai orqc. Hnangv naaiv nor jiu naaiv norm ziangh hoc bun zanc-zanc fin-saeng oc. Zeiz orqc, laanh dauh fin-saeng naaiv nor gorngv hnyouv nor hniev hoc benx yietc norm bouv nor mborqv bung deix. Gorngv hoic deix fin-saeng, aqv deix fin-saeng. Hnangv naaiv bun ziouc fin-saeng oc, fin-saeng. Laengz zingh wuov, ih ndorm mbuo yietc zungv juangc jienv duqv hoqc norm nduov siang-hnyangx, siang-maengc, siang-mienh, siang-ceix daaih fai naaiv benx longx nyei tengx mbuo orqc. Wuov, yie hnamv daaih naaiv se benx norm hlaax se benx mbuo yietc zungv kouv hoqc nyei mienh jangx taux mbuo ganh, zaah taux mbuo ganh. Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, hnangv nor gorngv mbuo nor, mbuo zaah taux mbuo ganh liuz nor, mbuo haih zoux jienv ziangh horngh mingh. Longx haic aqv. Wuov, yie hnamv taux wuov Da'yietv Bide da'4 zaang da'3 yiemc ninh gorngv, ninh heuc mbuo, yie gorngv nzunc oc, Da'yietv Bide da'4 zaang da'3 yiemc ninh gorngv, jiex daaih ziangh hoc meih mbuo zoux hnangv maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zoux nyei sic gaux aqv. Wuov zanc meih mbuo sueih hnyouv hanc, sueih hnyouv hanc zoux orqv sic. Yie gorngv dangh naaiv ndaangc nor, bun mbuo yietc zungv bieqc hnyouv. Yie gorngv taux Ging-Sou gorngv heuc mbuo, mbuo mienh nor, mbuo mienh naaic gaax, meih bieqc Yesu mi'aqv, sienx Tin-Hungh mi'aqv nor, gorngv zeiz niaa, yie mbuo daaih bieqc mi'aqv niaa, fin-saeng tengx yie mbuo daux gaux, aamen mi'aqv niaa. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo ei zien ei Ging-Sou gorngv nor, mbuo mv laanh mienh naaic, ninh zungv za'gengh nor, ninh ganh zungv gaengh zipv Yesu, mbuo mv haih gorngv ninh benx Yesu mienh. Mbuo haih gorngv duqv nyei mv baac za'gengh nor ninh dauh mienh naaic, ninh mv za'gengh benx Yesu mienh, ninh mv gaengh benx zoix yungz daaih mienh. Mbuo Iu-Mienh nor nzengc, oix mienh jiex wuom nyei leiz, goiv hnyouv mv baac lauh nyei sienx daaih ziex hnyangx nyei ninh yaac mv jiex wuom nyei leiz. Liuz aqv, sueih ninh hnangv nor, zien ei Ging-Sou ei Janx nor, haaix dauh goiv hnyouv wuov zanc wuov ninh zungv daaih goiv hnyouv mi'aqv, ninh zungv daaih jiex leiz aqv nyei. Mbuo gorngv taux jiex leiz se benx siang-yungz nyei leiz. Mbuo gorngv taux mv sienx nyei mienh, hnangv yie gorngv nor, mv sienx nyei mienh aah, mbuo mv zeiz gorngv ndau wuov mv gaengh hiuv Tin-Hungh mienh, mv zipv bueix mienh, sienx liuz mv baac ninh mv ei naaic nor, mbuo oix gorngv ninh dauh mienh aah, hnangv jaax mv sienx Tin-Hungh nor. Mbuo gorngv joux aqv, mv gaengh sienx nyei mienh oix zoux nyei sic gaux aqv. Yie gorngv gaux aqv wuov joux aqv. Ih hnoi bieqc taux siang-hnyangx, mbuo benx siang-mienh loz nyei jauv mbuo gaux aqv. Mbuo zoux yaac mv tengx mbuo. Hnangv yie gorngv mbuo naaiv, mbuo nyei orv sin naaiv mbuo, mbuo hnyangx-jeiv taux haaix mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo gox aqv. Mbuo mv zuqc mingh ndau sic dorn houh saeng, ziangh hoc wuov mingh wuov caux ninh mbuo gorngv, ninh mbuo yaac mv oix dau mbuo, ninh mbuo yaac gorngv mbuo ong-gox. Mbuo zungv hiuv duqv gorngv mbuo ganh nyei yietc hnyangx aengx maaih deix hnyangx-jeiv gauh gox deix. Mbuo yaac daaih ziangh beiv taux mbuo yaac bieqc Ziouv mi'aqv. Mbuo mv zeiz hnangv pou-tong mienh nor. Pou-tong mienh se maiv sienx fai ninh mv zipv buoz fai gorngv taux zipv buoz, heuc fin-saeng daux gaux mv baac ninh ganh mv zoux longx nyei jauv. M'daaih hnangv pou-tong mienh nor, ninh daaih liouh jienv deix loz-eix. Naaiv se gorngv taux pou-tong mienh. Liuz mbuo hnamv taux mbuo gaux aqv. Wuov zanc mbuo guei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei orqv sic. Mbuo yaac mv zuqc gorngv muonc ndongc haaix, mbuo zoux longx nyei jauv, mbuo buatc longx nyei mv baac Ziouv buatc mbuo mv longx. Ziouv buatc mbuo mv zeiz zoux longx. Se gorngv meih daaih dungx, meih hnengx biungc jiex daaih, yie daaih dungx, yie hnengx biungc jiex mingh, naaic daaih winh ninh en zingh hnangv. Jangx taux ninh hnangv, meih oix zoux hnyouv gauh longx naaic. Bieqc taux siangx hnyangx naaiv mbuo zuqc zoux aqv. Mbuo mv zoux orqv winh orqv, mbuo zoux longx nyei sic hnangv. Se gorngv taux naaiv, yie nanv daaih sou gorngv nor, yie daaih gorngv dorng naaiv sou, hanc sieqv hanc dorn. Loz-hnoi mbuo daaih sienx Yesu daaih, zoux nqox mienh yaac daaih mingh lorz nduov sieqv gorngv yie mv maaih auv. Maaih dauh nor nyei nziaauc doic ninh gorngv, ninh wuov muonz ninh ziouc da'lokv deix nyei mienh, kuh jatv deix nyei mienh. Wuov muonz ninh sieqv hnyouv mienv bei, yie jiex taux wuov mingh buatc nduov wuov nyanc hnaangx nor, naaic gaax ninh zoux hnyouv mienv nor, ninh gorngv, a'hnoi yie mingh wuov haav laangz orv gorngv mbuox deix sieqv, yie gorngv yie maaih jiex auv nyei daic mi'aqv. Ih hnoi nor haiz mv horpc nyei auv, yie zoux norm wuonh bun ninh. Orqc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zeiz zoux naaic orqv sic aqv. Mbuo mv zeiz hnangv nor gorngv aqv. Hanc sieqv hanc dorn wuov zanc mbuo daaih hanc nyei. Ih zanc mbuo sienx Yesu daaih, mbuo mv horpc zuqc hnangv nor zoux. Mbuo maaih auv nyei goux longx hnangv. Ziex dorh mienh buatc ganh nyei nza'hmien buonc, yie gorngv taux wuov ngongh aqv, su ngongh naaic, ninh ngaatc jienv miev mv baac ninh buatc wuov maaih ziqc laatc miev gauh siang ninh nyei aqv. Mbuo baamh mienh naaic dauh dauh naaic hnyouv hanc gorx lungh ndiev naaic, mv muangx Ziouv naaic daaih buatc wuov maaih ziqc laatc daaih buatc gauh siang mbuo nyei, orqc, hnangv ngongh nor. Mbuo jangx taux hanc sieqv hanc dorn mbuo yaac guangc mi'aqv. Diuv nquin ni, mbuo doqc naaiv da'faam, ninh hnangv nor mbuox mbuo oc, mv dungx diuv nquin. Diuv nquin se zoux mv cuotv hnyouv longx nyei jauv. Diuv nquin se qiex jiez, diuv nquin se gorngv mbuox mienh haaix nyungc haaix nyungc congx yaac buonv yie mv bieqc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo horpc zuqc guangc nqoi diuv. Mbuo mv dungx diuv nquin mbuo hoic mbuo, zeix mbuo, zoux bun mbuo ganh yaac mv kuh yiem, hmuangx doic yaac mv kuh yiem. Mbuo yaac zoux haaix ganh mv jangx taux naaiv nduov. Mbuo ganh nquin se longx maah, yaac zoux ga'naaiv mingh zoux taux hmuangx doic mv kuh yiem, zoux taux hmuangx doic nyiemv nyei nyiemv weic mbuo. Laanh mienh bieqc taux siang-hnyangx mbuo loz-sic mbuo mv zoux aqv orqc. Bun Singx Lingh dorh mbuo. Singx Lingh dorh nyei jauv se dongh ih zanc mbuo saauv jiex daaih mv deix naaiv se mv doix Singx Lingh oix zoux nyei. Mbuo Gaa^laa^tie da'hmz wuov gorngv jienv mingh orqc. Gapv zunv doic nyanc beuv hopv nquin. Mbuo loz-maengc naaic mbuo daaih nzuonx daaih nor maaih aax haaix nyungc nor mbuo daaih zouv daaih zouv daaih heuc doic daaih caux jienv mbuo nyanc, caux jienv mbuo hopv nquin. Naaic yaac mbuo yaac mv zoux aqv. Mbuo nyanc mv zeiz gorngv mv duqv nyanc mv duqv hopv oc. Mbuo mv duqv hopv diuv hnangv, mbuo hopv ganh nyungc wuom-gau nyei maaih nyei mv baac mbuo gorngv taux zanc-zanc zoux oix zuqc zoux weic nyanc hopv nyei jauv, weic nquin mbuo nyei jauv, lorz jauv daaih nquin. Gorngv taux nduov, mbuo ceux lunc, mbuo yaac zoux gaux mi'aqv. Mbuo ceux lunc naaic joux waac naaic camv nyei. Ceux lunc naaic fanh zoux mv benx. Mv hnamv auv, mv hnamv nqox, mv hnamv jiu-baang mienh, mv hnamv haaix nyungc zinh hoz, mv hnamv hoz hingv nyei jauv la'guaih ih hnoi duqv beuv ih hnoi muangx baac ninh mv hnamv zinh hoz ceux lunc nyei mienh aqv. Maiv gamh nziex, zoux mv gamh nziex nyei sic. Mbuo yaac, Baulo fin-saeng yaac mbuox mbuo, haaix nyungc nor mv hoic mbuo mv baac nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei sic se maaih maanc hoic mbuo ganh. Baulo fin-saeng yaac njaaux mbuo, mbuo zoux, mbuo yaac ceux lunc, mbuo yaac zoux gamh nziev nyei sic, mbuo yaac gamh nziev nyei sic aengx maaih baaix miuc-fangx. Mbuo yaac baaix miuc-fangx. Hnangv yie hnoi jiex daaih leiz-baaix wuov nor, leiz-baaix wuov yie, mbuo liemh saeng gorngv deix, yie yaac gorngv taux deix. Mbuo mv hnoi kuv, mv leiz, mv maaih leiz dorh loz-leiz daaih zorpc mbuo nyei siang-sienx nyei jauv. Matv^taai Sou gorngv taux wuov, mbuo mv dorh mbuo nyei loz nyei ndopv-mbuoqc wuov, daaih dapv siang-diuv la'haaix wuov. Mbuo mv dorh mbuo nyei loz-leiz, mbuo sienx nyei jauv daaih zorpc jienv gorngv, longx nyei lorqc, hnangv nor mv baac longx nyei lorqc, naaic baamh mienh longx hnangv, Tin-Hungh maiv hneiv nyei. Wuov ndau wuov, mbuo ziangh beiv taux mbuo nyei biauv-hlen mienh ninh daaih dungx nyanc orv, ninh daaih mbuox mbuo, mingh caux ninh nyanc orv, ninh gorngv, mbuo zoux, mbuo loz-hnoi nor mbuo daaih gorngv oc, mbuo zoux sung longx lorqc, zien mv ndongc mbuo mingh taux wuov mingh longx nyei. Mbuo loz-hnoi mbuo tix zingh nor gorngv meih zoux sung longx lorqc. Mbuo baamh mienh nor mbuo buatc longx, mv baac Tin-Hungh nor ziex nyungc mbuo zoux daaih buatc, Tin-Hungh buatc mv longx, Tin-Hungh buatc mv zeiz hnangv nor zoux. Zien oix zuqc guangc mingh, oix zuqc mv dungx zoux aqv. Nqa'haav laai wuov joux gorngv taux mbuo se daaih, loz-hnoi mbuo se daaih zoux guenx seix oc. Zoux guenx mbuo ong-taaix buatc daaih hnangv nor, taux zeiv-fun yaac daaih njaaux jienv mingh, ninh gorngv heuc mbuo gaux aqv. Sienx Yesu daaih tiuv siang-maengc, tiuv siang-hnyangx se mbuo zuqc hoqc gan longx Tin-Hungh nyei jauv. Wuov mbuo mangc mv joux Matv^taai Sou 12 zaang 35 ninh gorngv, kuv mienh siou longx nyei ga'naaiv, zorqv cuotv daaih yaac longx. Mienh waaic mienh siou waaic nyei ga'naaiv, zorqv cuotv daaih yaac waaic. Ih hnoi naaiv taux siang-hnyangx bun mbuo kuv mienh, mbuo ganh mv zeiz kuv mienh, mv baac mbuo bangc Singx Lingh dorh mbuo, mbuo bangc Yesu nyei nziaamv daic maaiz mbuo nzuonx daaih mbuo benx kuv mienh. Mbuo ganh mv haih benx mv duqv kuv mienh cuotv liuz mbuo mv kaux Yesu nyei nziaamv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo yietc zungv benx kuv mienh aqv, mbuo hoqc jienv zoux longx jienv, zoux ziangh horngh jienv mingh, bieqc taux siang-hnyangx lomh nzoih baengh orn. Mbuo mv dungx jiex daaih nyei sic mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mv tengx mbuo, mbuo zuqc gaux aqv, zuqc buangv hnyouv gorngv naaic zoux yaac ndongc naaiv ziangh seix mienh ndongc naaiv zoux yaac mv tengx mbuo. Mbuo mangc gaax haaix nyungc tengx mbuo, Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac tengx mbuo nor, mbuo zuqc suonc hnyouv zipv daaih, mbuo suonc hnyouv nyei ei jienv zoux, liuz haiz mv aqc bun mbuo. Beiv taux naaiv Ging-Sou nyei waac naaiv, ih hnoi mbuo yaac gorngv mi'aqv, caux mbuo nyei loz-eix naaic da'mbienv yiem, nza'hlengx yiem jienv wuov. Meih kengx mingh haaix bung, jang gorngv taux maaih baeqc maaih jieqv wuov, meih kengx mingh haaix bung camv ninh daaih ziouc mingh wuov bung. Hnangv mbuo siou longx nyei ga'naaiv nor, mbuo mingh taux haaix mienh gorngv longx, mbuo daaih haiz a'hneiv haic aqv. Mv baac mienh gorngv waaic nor, mbuo daaih mv muangx, mbuo daaih haiz mv zeiz. Pou-tong mienh ninh mbuo kuanv tien gorngv waac mv yaauc, mbuo zungv haiz m'dauh lov naaic gorngv waac mv yaauc. Maaih dauh lov nor, tov zuiz yie naaiv gorngv nor benx nqa'haav laai, benx Yesu mienh daaih lauh haic aqv. Yie laaic zoux ninh jiex mv bouc mi'aqv, mv bei nor, yie hnoi yie haiz ninh mv jiex mv norm bouc. Bieqc ndau wuov jaiv buoz dorngx, jaiv bungx yiez dorngx, yiem wuov ih jaax naaiv se janx haaix ndau zoux jienv m'jangc m'sieqv nyei dorngx. Ninh bieqc m'jangc dorngx, m'jangc nyei dorngx mingh, ninh bungx leiz-yiez, ninh kuanv tien, ninh gorngv mv benx nyei waac. Yie yiem mv maengx yie muangx haiz m'dauh lov naaic, yie laaic ninh zoix yungz jiex, ninh mv gorngv deix jauv nyei aqv. Mv baac ninh corc aengx gorngv deix waac zanc la'haaix. Yie haiz mv horpc deix nyei hnyouv, mv baac yie mv mbuox ninh. Naaiv se mbuo ih zanc yie gorngv naaiv se gorngv taux mbuo, mbuo mienh naaic, mbuo kuv mienh nor, mbuo mingh taux mbuo daaih muangx longx nyungc hnangv. Mbuo mienh gorngv waac waaic, gorngv mv benx naaic, mbuo daaih mv muangx mv sienx ninh mbuo, mv oix mbuo mangc buatc m'laanh mienh mi'aqv. Hnangv yie maaih dauh gorx ninh gorngv, meih dauh lov nor, yie caux nyanc yietc donx hnaangx, yie hiuv duqv meih nyei fiem-fingx mi'aqv. Meih mv bueix morz nor, daaih yie bueix aqv, i dauh naaiv. Mv baac mbuo Yesu mienh mbuo hnamv taux haaix dauh zien zoix yungz nyei mienh, zien siang-mienh nor, mbuo buatc, mbuo muangx ninh gorngv nyei waac, mbuo muangx ninh, mangc ninh zoux nyei sic. Siang-mienh nor, ninh ndongc haaix zoux cuotv siang-sic. Mv baac loz-mienh nor, ninh daaih zoux wuov mv gaux, ninh daaih ei wuov, ninh daaih zoux loz-sic hnangv. Mbuo hiuv nyei, yie naaiv mingh lomh nzoih bieqc taux siang-hnyangx lomh nzoih baengh orn, lomh nzoih duqv siang, dongh ndo wuov jiex daaih mv benx nyei haaix nyungc hoic mbuo wuov, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv naaic hoic mbuo nyei jauv. Mbuo gan Tin-Hungh nor duqv longx nyei. Mbuo mienh seix zaangc naaiv ndo wuov, zoux zuiz zoux haaix nyungc, hoic gorx ganh nyei maengc yietc seix mv maaih baengh orn, hoic gorx ganh nyei hmuangv doic ninh yaac mv gunv, da'faanh ninh duqv baengh orn hnangv naaic. Yiem seix zaangc ninh mongh mongh longx longx nyei, la'guaih yiem hnangv, ninh mv bun Singx Lingh dorh. Ninh mv bieqc Yesu mv baac ninh guangc ndutv mienv hnangv, ninh mv ei jienv zoux. Hnangv nor leiz nor yie gorngv mbuox naaiv mbuo, mbuo bieqc siang-hnyangx daaih, dingc nor leiz-baaix liuz nor mbuo dorng loh, mbuo hoqc siang nyei longx nyei jauv zoux jienv mingh, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Baengh orn oc, yie gorngv mbuox naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, zanc-zanc fin-saeng aengx dorh jienv mbuo daaih mangc taux orqc, yiem ih muonz nyei hoc dauh gan Singx Lingh dorh orqc, maiv dungx ei hnyouv hanc. Fin-saeng gorngv, mbuo maiv aengx zoux hnangv loz-maengc nor orqc, maiv zeiz aengx zoux orqv win-orqv, mv baac mbuo kungx zoux longx hnangv. Zoux longx hnangv se gan Singx Lingh dorh, bun Singx Lingh dorh hnangv orqc. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv, tengx jienv mbuo oc, bun mbuo bieqc naaiv siang-hnyangx, siang-maengc, siang-zoix yungz jiex daaih. Hnangv naaiv nor mbuo oix gan Singx Lingh dorh hnangv, maiv dungx ei hnyouv hanc zoux, ziouc se maiv aengx, maiv dungx aengx mingh gorngv loz-jauv, zoux loz-sic, dongh mbuo nyei loz-maengc, dongh zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov orqc, aengx gorngv waac-zanc fai kuanv tien nyei jauv la'haaix ziex ziex nyungc orqc. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo haih guangc ndutv naaiv deix yietc zungv liuz, bun mbuo haih nor kungx zoux longx hnangv se gan Singx Lingh dorh, dorh jienv. Hnangv nor gorqv-kaeqv dangh gorqv-kaeqv maaih hnyouv jaa nor bun gorqv-kaeqv ndaangc, oix bun gorqv-kaeqv jaa nor yie naaic bun fin-saeng, naaic deix dien fin-saeng, bun fin-saeng hnamv jienv ndaangc orqc. Hnangv naaiv nor ziex dauh orqc, dongh mbuo borngz jienv mingh liepc hnyouv liepc dingc hnyouv aqv, borngz jienv mingh, mingh mingh dangh dangv aengx suei aqv. Mingh mingh dangh hnangv maaih ziex dauh gorngv, O, yie dingc hnyouv, yie sienx Tin-Hungh, yie dingc hnyouv, yie oix guangc, yie maiv buov in aqv, maiv buov in mbiaauc aqv. Mv baac aengx guangc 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 mingh dauh dangh ndaamv-jauv zinh naaic aengx suei nyei aqv, aengx daaih nqaang nyei aqv, fai maaih deix ziex dauh oix guangc diuv aqv, maiv hopv diuv aqv. Aengx mingh mingh dangh hitv deix taux ndaamv-jauv aengx suei nyei aqv orqc. Weic haaix diuc fai mbuo oix zuqc maaih haaix nyungc za'eix hnangv haaix nor tengx bun mbuo haih borngz duqv hingh, taux hingh naaiv deix, maiv gunv dongh mbuo oix guangc nyei jauv orqc, buov in nyei fai hopv diuv nyei fai ga'qiex nyei jauv fai ติดโทรศัพท์ nyei jauv fai ziex nyungc dongh mbuo hanc nyei jauv orqc. Hnangv naaiv nor dangh tov fin-saeng mbuo tengx dau deix aengx caux jienv gorngv mangc gaax hnangv naaiv nor mbuo hnangv jienv gorngv nor orqc, mbuo nyei maengc mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc mbuo maaih lingh wuonh mbuo zoix yungz jiex maaih Singx Lingh caux jienv aapv eix. Hnangv nor pou-tong mbuo zuqc kungx maaih 100% Singx Lingh dorh jienv, kungx maaih Singx Lingh dorh jienv nyei maengc fai gauh camv mbuo nyei maengc ziouc se maaih haaix nyungc, maaih deix aapv eix nyei เปอร์เซ็นต์ mba'jiex เปอร์เซ็นต์ fai yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo ziouc se zuqc zanc-zanc borngz jienv yiem orqc. Hnangv nor dangh bun fin-saeng mangc gaax, yietc dauh aengx jaa deix dongh yie naaic nyei jauv orqc, liuz fangx gaax haih jaa duqv deix mangc gaax mbuo hnangv nor maaih hnyouv za'eix orqc. Gorngv kaeqv maaih hnyouv aengx jaa tipv deix fai oc. Maiv hnyouv camv lorqc, ndau wuov zanc-zanc fin-saeng gorngv naaiv yie haiz orn duqv nyei hnyouv naaiv za'gengh bieqc zien haic. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mbuo duqv siang-ziangh maengc daaih mbuo oix bun mbuo siang-ziangh maengc henv nor mbuo zuqc hoqc guangc loz-maengc. Hoqc nyei, yie oix longc wuov joux waac gorngv hoqc guangc. Se gorngv mbuo mv hoqc guangc, mbuo mv seix guangc, mv za'gengh maaih hnyouv oix guangc nor gengh guangc maiv duqv. Mv gorngv haaix nyungc baac orqc, naaiv loz-maengc nyei jauv mbuo sienx deix zanc mbuo yangh fin-saeng ninh gorngv maqc deix nyei orqc, ninh gorngv mbuo siang-jauv siang-maengc, mbuo oix dongh mbuo duqv daaih yangh jienv diuh jauv naaiv, naaiv mbuo zuqc hoqc guangc mbuo nyei loz-maengc loz-jauv. Hoqc oc, hoqc seix guangc liuz naaiv ninh manc-manc ninh haih ndutv fai haih guangc mingh. Za'gengh longx haic. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng. Se gorngv mv hoqc naaiv mv haih lorqc, mv hoqc naaiv mv haih. Daaih zuqc hoqc nyei, mbuo zuqc hoqc nyei. Daux gaux jienv mingh cun Singx Lingh tengx jienv mbuo yaac hoqc jienv mingh nyungc. Mv zeiz mbuo tengx Singx Lingh lorqc. Se gorngv maiv Singx Lingh nor mbuo baeqc baeqc zoux hnangv, maiv haih maaih haih hingh duqv jiex. Hnangv naaiv laah, bun haaix dauh fin-saeng ndaangc. O, hnangv naaiv aengx fih hnangv nyei bun yaac fuqv fin-saeng tengx dorh jienv jiez gorn naaic, mangc gaax dangh dauh fin-saeng aengx maaih deix hnyungv dau fai maaih deix hnyungv dongh mbuo haih maaih deix Ging-Sou daaih dengv fai mbuo hnangv nor haih hingh jiex orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor tov wuov yaac fuqv fin-saeng tengx dau deix waac naaic oc. Fin-saeng kuaaiv maaih fai? Tov hnoi-hnoi mbuo yiem jienv naaiv baamh gen, mbuo corc yiem jienv naaiv norm seix zaangc, yiem jienv naaiv norm nduov wuov maaih yuoqc maaih seix hnyouv nyei sic nyei jauv. Naaiv mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo naaic mv zeiz baamh gen nyei mienh aqv. Mbuo benx Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh. Liuz mbuo yaac nduov wuov hiuv duqv gorngv mbuo yiem jienv mborqv jaax ciangv, mborqv jaax ciangv eix leiz se lingh wuonh nyei mborqv jaax oc. Hnoi-hnoi maaih Saadaan borngz bieqc daaih yuoqc mbuo, bun mbuo ndortv njiec, bun mbuo zoux dorngc. Hnangv naaic nor, hnangv nor haih bun mbuo zanc-zanc hingh. Bun mbuo zanc-zanc hingh se hnangv daaih aengx oix tov da'nqaang faan bun mbuo gorngv nduov wuov ndorm muonz mbuo zuqc nduov wuov muangx Singx Lingh dorh, hnangv jangx nduov wuov Lai Jiem Fin-Saeng gorngv taux wuov maaih jieqv maaih baeqc wuov nor, mbuo gengh oix zuqc bun mbuo nyei lingh wuonh bung henv. Maaih baeqc se beiv hnangv mbuo lingh wuonh wuov bung, nduov wuov siang ziangh maengc wuov bung. Maaih jieqv se beiv hnangv mbuo nyei loz-apv eix nor. Maaih jieqv se gorngv mbuo uix loz-apv eix camv, mbuo mingh mangc la'hlopv nyei fangx, mbuo mingh nduov wuov muangx baamh gen nyei nzung fai camv, mbuo mingh nduov wuov buatc, mingh fatv nduov wuov waaic nyei caux juangc caux nduov wuov ninh mbuo zoux deix la'hlopv hnangv buov in nyei mienh fai ni, nduov wuov ndouv zinh nyei dorngx fai ni, fai nduov hopv diuv nyei dorngx nyei doic fai ni, naaiv mbuo daaih zuqc ninh mbuo baeng mbuo liuz mbuo haih suei maac, suei maac. Hnangv nor nduov wuov, baac se gorngv mbuo yungz mbuo nyei maaih baeqc wuov bung se hnoi-hnoi doqc Ging-Sou, mangc nduov wuov Tin-Hungh nyei jauv, muangx Ging-Sou nyei jauv, liuz mbuo nyei lingh wuonh henv, mbuo nyei siang ziangh maengc henv nor, mbuo haih hingh jiex deix seix hnyouv nyei sic oc. Naaiv se benx da'yietv nyungc oc. Hnangv nor hingh, hnangv nor mv suei, nor mv aengx ndortv njiec zuiz. Ndortv njiec zuiz se mbuo zuqc gengh zuqc nduov wuov yungz mbuo nyei maaih baeqc bun mbuo nitv fatv Tin-Hungh. Liuz aeqv, nduov wuov kaux Tin-Hungh hnoi-hnoi nitv fatv Tin-Hungh nor mbuo leih baamh gen wuov bung go. Se gorngv mbuo mingh nitv baamh gen wuov bung nor mbuo leih Tin-Hungh wuov bung go. Gorngv mbuo mingh zaaix bung camv nor mbuo daaih leih mbiaauc bung go jienv mingh oc. Gorngv mingh mbiaauc bung camv nor mbuo daaih leih zaaix bung go camv jienv mingh. Naaiv se daaih beiv hnangv mbuo mingh Tin-Hungh, nitv Tin-Hungh bung camv nor mbuo leih jienv baamh gen bung go jienv mingh aqv. Siouc Singx Lingh wuov bung oc, Singx Lingh hnoi-hnoi oix dorh mbuo nzaeng gunv mbuo, gunv bun Singx Lingh gunv mbuo. Apv eix hnoi-hnoi oix nzaeng gunv mbuo nor mbuo oix zuqc nduov wuov borngz ninh. Da'yietv. Da'nyeic aqv, yie hnamv daaih simv. Simv, mv joux waac naaiv, mbuo oix haih hingh jiex nduov wuov zuiz, maiv ndorpc njiec zuiz nor, mbuo gengh oix zuqc simv zuiz. Maaih dauh mienh gorngv, se gorngv maaih dauh m'sieqv dorn zorng nduqc nzueic nyei, nzaatv hmien nzueic nyei, hnoi-hnoi daaih yuoqc yie, gorngv longx bun yie, yie haaix nor zoux? Naaiv, da'yietv, mbuox ninh, yie maaih auv mi'aqv, maiv dungx daaih naaic yuoqc yie. Yie mv gan meih. Ninh corc se aengx daaih dorh ga'naaiv daaih bun mbuo, aengx gorngv longx bun mbuo, aengx daaih nitv faatv mbuo. Haaix nor zoux? Ninh gorngv, dengv Yesu nyei mbuox tiux biaux. Dengv Yesu nyei mbuox. Maiv deix ga'naaiv waaic daaih yuoqc yie, dengv Yesu nyei mbuox, mbuo ziouc tiux biaux. Ninh mv biaux mbuo biaux. Mv zeiz gorngv nduov wuov corc yiem jienv wuov bun ninh yuoqc nyei, mbuo zuqc simv nyei. Naaic se doic jienv nduov wuov Baulo mbuox Ti^mo^tai oc. Baulo mbuox Ti^mo^tai gorngv, yiem nduov wuov da'nyeic Ti^mo^tai da'nyeic zaang 22 yiemc wuov, hnangv naaic oix zuqc simv nqoi, maiv dungx zoux hnangv mienh lunx mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei sic. Oix zuqc caux yietc zungv longc cing-nzengc nyei hnyouv heuc Ziouv tengx nyei mienh jienh zoux horpc nyei jauv, sienx longx, hnamv mienh, yaac maaih baengh orn. Ni, Da'yietv aeqv, simv dongh wuov haih yuoqc mbuo caux jienv zoux dorngc nyei mienh, gengh oix zuqc biaux. Da'nyeic aeqv, mingh caux lomh nzoih hnamv Tin-Hungh nyei mienh ni. Hnangv naaic oix zuqc simv nqoi, maiv dungx zoux hnangv mienh lunx mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei sic. Oix zuqc caux yietc zungv longc cing-nzengc hnyouv heuc Ziouv tengx nyei mienh jienh zoux horpc nyei jauv. Mbuo maaih nduov wuov, se gorngv mbuo mingh zorpc zuqc mienh waaic bung oc, nduov wuov zoux mv lunx horngc nyei mienh nyei mbu'ndongx qangx caux ninh mbuo yiem, caux ninh mbuo nyanc, caux ninh mbuo hopv nor, m'daaih mbuo daaih nduov wuov ndortv jienv mingh aqv nyei. Se gorngv mbuo simv daaih caux wuov hnamv Tin-Hungh nyei mienh, Janx-Meigaa waac gorngv hang out caux hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ziouc nduov wuov zoux horpc, lorz jauv zoux horpc, lorz jauv hoqc Ging-Sou, lorz jauv nduov wuov laanh ceix laanh nyei sienx fim faaux, lorz jauv nduov wuov fu-sux Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh wuov bung, nduov mbuo gengh, mbuo ndorpc yietc zuiz naaiv dangh baav hnangv nyei. Mbuo maaih qangx nziex haih mau nyei, haih nduov wuov lauh lauh nziex maaih zuqc bouc nduov wuov zoux dorngc nyei jauv naaic, mv nangc maaih aqv. Weic zuqc mbuo mv maaih ziangh hoc mingh ndortv naaic aqv. Mbuo nyei ziangh hoc naaic zungv maaih daaih zoux horpc nyei jauv zungv mv gaux aqv. Ninh mbuo nduov wuov mv maaih ziangh hoc mingh bun mbuo nyei maengc mingh nduov wuov ndortv njiec naaic hopv diuv nyei jauv, mv cing-nzengc nyei jauv. Mbuo nyei lingh wuonh naaic benx hlo, benx domh mienh nyei jauv nor, mbuo simv oc. Da'yietv, nduov wuov bun mbuo, nduov wuov bun Singx Lingh dorh mbuo. Da'nyeic, nduov wuov mbuo gengh oix zuqc simv naaic nduov wuov waaic nyei jauv, mbuo cingx daaih maiv zanc-zanc ndortv, maiv zanc-zanc nduov wuov ndorpc njiec zuiz. Ndorpc maac mv benx oc mienh muoz. Sueih maac mv benx oc. Sueih maac naaic nduov wuov zoux bun mbuo maiv nyei qaqv. Beiv hnangv mbuo mingh lenc กีฬา bun ni, mingh lenc saaix nyei jauv bun ni, mborqv mueiv la'haaix nyei jauv nor, gorngv hnoi-hnoi sueih naaic mbuo mv maaih nyungc njang-laangc aqv. Mbuo gengh oix zuqc nduov wuov kaux Tin-Hungh nyei jauv bun mbuo hingh jiex hnangv. Meih caux nyungc mienh zuoqc camv, meih gengh haih hnangv ninh mbuo nor. Ga'nyiec nyei mienh mingh, nduov wuov caux jienv ninh mbuo mingh buonv mbopv, caux jienv ninh mbuo mingh, nduov wuov dongh jiu-baang mienh, dongh ga'napv eix mienh fih hnangv nyei. Maaih jauv naaic hnangv nor, caux jienv yie mbuo mingh maah, yie mbuo mingh taux wuov, mingh nor, nduov wuov ninh mbuo dorh jienv diuv mingh, dorh jienv mbie mingh camv gau. Ninh mbuo duqv daaih, ninh mbuo caux jienv nyanc, ninh mbuo zorqv m'deix daaih caux jienv nyanc hopv, mbiouh mbiouh nyei gorngv kuanv tien haaix, mv zuangv Tin-Hungh aqv. Liuz nimc njaeh la'haaix, nimc mbopv la'haaix, nimc nduov wuov norqc la'haaix buonv, taux ziangh hoc buonv norqc mingh buonv. Naaic mbuo nyei maengc waaic jienv mingh aqv, zuangv jienv ninh mbuo mingh aqv. Mv baac se gorngv mbuo caux sienx Tin-Hungh longx nyei mienh nor, dongh deix naaic mv oix caux mbuo oc. Ninh mbuo mingh nor ninh mbuo mv mbuox mbuo. Ninh ganh mingh aqv nor, ninh mbuo, nduov wuov mbuo caux longx wuov deix hnangv, gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei, buonv njaeh gengh ei jienv leiz buonv. Liuz gengh buonv norqc buonv nyungc la'haaix, dongh mv janx mv koi mbuo gengh mv buonv daaih nyanc la'haaix nor, mbuo zungv haih gengh nduov wuov cing-nzengc nyei nor, nduov wuov mbuo gengh hingh nyei nyungc. Hopv diuv nyei jauv yaac mv daaih fatv mbuo, mv taux mbuo zuqc hopv aqv. Mbiaatc nyei jauv yaac mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo gan Singx Lingh nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv naaic nduov wuov hoic mbuo nyei buonv-sin, daix mbuo ganh, mbuo mv zoux aqv. Ging-Sou mbuox mbuo hnangv naaic. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, duqv tengx dau jienv dau bun mbuo oc, bun mbuo duqv bieqc hnyouv deix oc. Mbuo borngz jienv mingh mv baac aengx nzuonx nzuonx daaih sueih mbuo hnangv nor, oix zuqc longc qaqv borngz oc, uix mbuo nyei maa-baeqc henv oc, hnoi-hnoi zanc-zanc oc, uix mbuo nyei maa-baeqc se mbuo lingh wuonh oc, doqc Ging-Sou, daux gaux, nitv fatv dongh sienx Yesu mienh, nitv fatv sienx Tin-Hungh nyei mienh camv wuov deix, oix zuqc leih nqoi baamh gen oc, leih nqoi baamh gen. Mbuo nyei doic buov in mbuo mv dungx mingh aengx mingh lorz ninh mbuo. Mbuo nyei doic hopv diuv mv dungx aengx mingh lorz ninh mbuo. Mbuo nyei doic kuanv tien mbuo mv dungx aengx mingh caux ninh mbuo. Se gorngv mbuo mingh caux ninh mbuo, mbuo aengx nitv fatv ninh mbuo, mbuo aengx haih dorngc oc, haih ndortv njiec dongh naaiv deix zuiz aqv oc. Hnangv naaic nor mbuo guangc in-mbiaatc daaih lauh aqv. Gorngv mbuo aengx mingh caux mbuo in-mbiaatc nyei doic nor, hitv deix meih aengx ndortv nzuonx aqv oc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh tengx jienv meih, bun mbuo yietc zungv haih hingh jiex liuz aqv. Hnangv a'jang fin-saeng gorngv nor, nqa'haav laai oc, se gorngv zanc-zanc maaih deix yuoqc, mbuo dengv Yesu nyei mbuox zunc, ninh mv biaux nor, mbuo oix zuqc dengv Yesu nyei mbuox oc, mbuo tiux biaux oc, hnangv Yosepv nor oc. Hnangv Yosepv nyei maengc oc, buatc nyei haac, jangx nyei haac. Wuov Bo^ti^faa nyei auv hnoi-hnoi daaih yuoqc ninh oc, yuoqc ninh. Yosepv nyei, Bo^ti^faa nyei auv orqc, mv biaux aqv. Ninh dengv Tin-Hungh nyei mbuox liuz ninh tiux biaux orqc. Mv gunv wuov deix wuov dauh auv baeng jienv ninh lui yaac mv gunv aqv, oix tiux biaux aqv. Hnangv nor mbuo ziouc haih hingh jiex orqc, mienh muoz nor. Laengz zingh orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv aengx guei liemh fin-saeng aengx maaih hnyouv aengx jaa deix fai dongh a'jangx naaic taux fai mbuo aengx maaih deix hnyouv za'eix fai orqc, aengx haih aengx porv mengh deix oc. Laengz zingh oc. Ih jaax joux yaac fuqv fin-saeng nyei waac laac, ninh gorngv nduov wuov m'sieqv dorn daaih gorngv waac longx nyei dorh ga'naaiv nduov naaic se mv zeiz kungx m'sieqv dorn hnangv oc, maaih deix m'jangc dorn yaac maaih nyei orqc. Liuz m'sieqv dorn yaac zuqc faix fim nyei. Nduov wuov yiem Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang 13 yiemc wuov, sienx gau naaiv yiemc Ging-Sou tengx mbuo biaux zuiz, tengx mbuo borngz zuiz nyei jauv, borngz aapv eix nyei jauv. Ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic, se baamh mienh oix loc buangh nyei sic. Mv baac Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei. Ninh maiv bun meih mbuo zuqc seix jiex ndaangc meih mbuo nyei qaqv. Zuqc seix wuov zanc, Tin-Hungh oix bun meih mbuo maaih jauv qiex duqv cuotv, ziouc maaih qaqv diev duqv hingh. Ging-Sou ninh mv laengz bun mbuo gorngv mbuo sienx daaih mv maaih haaix nyungc nduov wuov zuiz daaih baeng mbuo, mv maaih aapv eix daaih hoic mbuo. Mv baac naaiv ninh, Tin-Hungh bun Baulo jiex ndaangc fiev ziangx daaih njaaux mbuo nyei. Ninh gorngv, mbuo buangh nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic se baamh mienh oix loc buangh nyei, mbuo dauh dauh buangh nyei. Buangh liuz mbuo oix hnangv haaix zoux hnangv naaiv ninh gorngv jienv nyei orqc. Ninh gorngv, mbuo buangh nyei mv baac Tin-Hungh yaac mbuo haih kaux duqv wuonv nyei. Dongh mbuo buangh nyei ziangh hoc Tin-Hungh yaac mv bun mbuo buangh zuqc hniev jiex jaax. Ninh yaac bun mbuo maaih jauv haih qiex duqv cuotv ziouc maaih qaqv diev duqv hingh, ziouc maaih qaqv diev duqv hingh. Naaiv se daaih hnangv a'jang yaac fuqv fin-saeng hnangv Wuonh Ceng fin-saeng gorngv naaic, mbuo buangh naaic mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei, mbuo zuqc bangc Tin-Hungh nyei waac nyei. Mbuo maaih dorngx haih simv, mbuo simv, maaih dorngx haih biaux, mbuo biaux. Mbuo yaac mv haiz haaix dauh gorngv jiex gorngv zuiz, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, nduov maaih njongc hlang weih gormx, mv maaih dorngx biaux, mv maaih jiex, mv haiz dauh gorngv jiex ni orqc. Liuz mbuo sienx gau mv maaih lorqc naaiv. Cuotv liuz mbuo ganh oix bun qong njongc, bun peng njongc daaih nqaeqv mbuo nor, mbuo daaih ndortv jiex zuiz hnangv orqc. Liuz aqv, tov Tin-Hungh hnangv nor tengx jienv mingh. Tin-Hungh ninh gorngv, ninh mv daan gorngv bun mbuo maaih jauv qiex duqv cuotv hnangv, ninh oix tengx mbuo maaih qaqv diev duqv hingh. Ndongc haaix yaac oix zuqc jangx jienv gorngv mbuo buangh seix hnyouv nyei sic nyei ziangh hoc nor, mbuo oix zuqc jangx taux Tin-Hungh, daux gaux, ga'gaanv daux gaux tov Tin-Hungh wuov norm zanc fai, jangx taux Ging-Sou nyei waac fai, doqc Ging-Sou fai. Nduov wuov, maaih dauh fin-saeng ninh mbuox yie mbuo, ninh gorngv, wuov zanc ninh mv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc wuov, ninh ganh yiem nduqc norm biauv hnangv, ninh yiem Ging-Sou horqc dorngh nyei ziangh hoc, maaih dauh m'sieqv dorn nor yaac nduov wuov ziangh duqv longx nyei. Ninh gorngv wuov dauh zoux oix daaih nziaauc, oix daaih ninh wuov lungh muonz zanc nziaauc ninh. Naaiv ninh haiz mv kuh yiem yietc deix. Ninh gorngv haaix zanc ninh haiz muangx daaih daaih dongh wuov dauh heuc ninh nor, ninh ga'gaanv nyei daux gaux tov Tin-Hungh ga'gaanv bun nduov wuov, bun ninh maaih jauv qiex duqv cuotv. Ninh gorngv, ninh hnangv naaic ninh gorngv ziangx ninh daux gaux, ninh gorngv ninh mv hiuv duqv hnangv naaiv zoux. Ninh daux gaux liuz aeqv, dongh wuov dauh m'sieqv dorn oix daaih nyei ziangh hoc aeqv, doix jienv ninh nyei maaih dauh nziaauc doic taux caux jienv ninh daaih ndaangc daaih, m'jangc dorn doic, ninh doqc sou Ging-Sou nyei m'jangc dorn doic liuz aeqv, ninh haiz duqv mbuox dauh gorngv, O, ninh maaih nduov wuov nziaauc doic caux jienv ninh yiem nyei, dauh mv haih daaih. Naaiv se yietc kang lorqc, naaiv se yietc nyungc dongh wuov ninh ei mv zaang Ging-Sou, mv zeiz mv zaang, mv yiemc Ging-Sou naaiv mbuox mbuo gorngv maaih yietc diuc jauv mbuo haih biaux duqv ndutv hingh zuiz mbuo hnangv nor tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo maaih jauv. Mbuo naaiv hnangv oc. Jangx jienv oc, aengx daux gaux caux doqc Ging-Sou jienv haic oc. I nyungc nor za'gengh zoux bun mbuo haih hingh jiex lorqc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Hnangv nor setv mueiz oc, wuov zanc-zanc fin-saeng ni aengx oix maaih hnyouv jaa yiem naaiv oc, liuz aengx jaa deix, aengx maaih deix hnyouv za'eix oc, koiv dangh maiv oc, zanc-zanc fin-saeng. Yangh wuov, laai fin-saeng gorngv taux norm waac naaic wuov, tov weic zuqc tengx jienv hnamv mbuo, mbuo sienx longx nyei mingh douc, ndortv mingh wuov, mbuo aqc nyei bun mbuo baamh mienh. Mv baac yie haaix dauh Janx gorngv nor yie longx naaic. Dauh Janx zunh doz ninh gorngv heuc mbuo, mbuo baamh mienh nor mbuo, weic zuqc mbuo se benx orv, mbuo nyei mba'nziu naaic, mv zeiz hlieqv, mbuo nyei mba'nziu naaic orv, maaih ziouc ninh haih tiuv yienc nyei mv baac zoux bun mbuo ndorpc, bun mbuo ndortv liuz nor, ninh gorngv mv zeiz zoux bun mbuo tuix bouc yiem naaic. Mbuo mv haih guarantee gorngv mbuo mv haih ndorpc mv haih mau, mbuo haih ndorpc haih mau nyei mv baac mv zeiz mau daaih zoux bun mbuo baamz zuiz nyei aqv. Mv zeiz mau daaih bun mbuo ndortv naaic mi'aqv, mv dongz aqv lorqc haic nyei aqv. Da'yietv norm hnangv nor dau yie jangx zuqc wuov Matv^taai Sou, ninh yaac gorngv mbuox mbuo, se gorngv mienv cuotv mbuo nyei sin mingh nor, ih hnoi mbuo aengx daux nqaang buov mbuo nyei in-mbiaac, daux nqaang buov mbuo nyei in fai hopv mbuo nyei diuv daaih douc, duqv douc yaac guangc mi'aqv, duqv douc yaac za'naaic aengx daux nqaang daaih hopv. Ninh gorngv mienv ninh cuotv mingh mv baac ninh mangc jienv nyei oc. Mangc jienv mbuo dorngx hei hei wuov nor, ninh gorngv ninh aengx lorz siec dauh gauh ciouv ninh daux nqaang daaih caux jienv laanh mienh gauh kouv loz wuov nor. Yie jangx taux wuov, naaiv se yiem Matv^taai Sou 12 zaang 44 oc. Yie gorngv naaiv, yie jangx taux wuov, mbuo haaix nyungc gorngv mbuo guangc aqv, mbuo mv longc ninh aqv nor, guangc douc mbuo daux nqaang daaih buov aengx gauh hlo aqv. Mbuo jangx taux mv yiemc sou, mv joux waac mbuox mbuo gorngv buatc ninh nyei dorngx se njang nyei, biauv buatc fioux nzengc nyei, mbenc sung nyei, hei hei wuov nor, ninh aengx lorz siec dauh daaih caux jienv ninh daaih. Nor mbuo ih zanc naaiv mbuo se mv zeiz gorngv haaix dauh, mv baac mbuo gorngv taux mbuo daaih yietc zungv hoqc guangc mv benx nyei jauv, in fai diuv fai wuov haaix nyungc nziaauc doic ceux laangz la'haaix. Gorngv mbuo guangc mingh nor, mbuo mv longc Tin-Hungh nyei waac yiem jienv mbuo nyei hnyouv, mv longc Tin-Hungh nyei waac nor, ninh buatc mienv haaix zanc ninh daux nqaang ciepv buatc sung nyei mbenc daaih maiv haaix nyungc hei hei wuov nor, ninh aengx daux nqaang aqv. Nor mv laanh mienh nor ninh aengx gauh hopv gauh camv loz wuov, buov gauh camv loz wuov, ninh gauh seix loz wuov. Nor mv laanh mienh gauh kouv zinh ndaangc nor. Nor yie hnamv taux mbuo guangc hnyouv nor, mbuo guangc ndutv mingh nor, mbuo zuqc longc Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo henv jiex. Mbuo ganh aah, mbuo mv haih hingh. Mbuo ndorm hmuangx mbuo zuqc nitv Tin-Hungh, nitv Ging-Sou, nitv mbuo nyei hoqc kauv zoux longx nyei jauv nor, nitv jienv mingh, mv dungx mingh lorz. Jangx wuov deix fin-saeng gorngv taux mv dungx mingh lorz aqv. Mbuo mingh lorz nor, ninh daaih dingc hnoi ninh daaih lorz mbuo. Liuz nor bun mbuo jangx taux gorngv mbuo ganh nor mv haih hingh, mv baac mbuo kaux Tin-Hungh nor, Tin-Hungh tengx mbuo hingh jiex. Gorngv mbuo maaih hnyouv oix guangc haaix nyungc nor, mbuo bieqc siang-hnyangx naaiv mbuo hnamv taux, yie oix guangc haaix nyungc haaix nyungc aqv, deqv jienv wuov daux gaux, deqv jienv wuov gorngv nor, meih gengh guangc jienv mingh. Meih mv buangh zuqc nor meih mv hiuv lorqc, buangh zuqc nor meih haiz maaih haaix borngz duqv hingh nyei nor, hiuv duqv gorngv naaic Singx Lingh nyei qaqv tengx jienv meih. Hinh hnoi nor meih haiz mau nyei orqc, mv maaih qaqv, wuov doic nduov mbuo haiz maiv qaqv mv baac mv hnoi nor meih haiz henv mi'aqv. Se Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo hnamv taux ndo wuov, weic haaix nyungc mbuo aengx daux nqaang mingh zaangc baamh gen nyei mienv se yiem Gaa^laa^tie da'feix zaang da'juov yiemc, bun mbuo, mbuo naaic gaax mbuo ganh, dau gaax mbuo ganh, dau gaax mv joux aac, weic haaix nyungc mbuo aengx daux nqaang mingh zaangc baamh gen nyei mienv? Tin-Hungh mv henv fai? Tin-Hungh mv haih tengx duqv meih fai? Meih ganh mv duqv hoqc hiuv fai? Meih ganh ndo wuov mv oix longc Tin-Hungh waac fai? Naaic se yie gorngv hnangv se meih ganh hnamv daaih meih ganh hnangv nor dau, mv oix longc Tin-Hungh nuqv jauv meih nyei aqv. Tin-Hungh heuc meih mingh hnangv nor zoux, meih mv muangx. Yie nyei die lorqc, yie gorngv joux naaiv cien nyei, mv horpc gorngv cien, mv baac yie gorngv cien nyei. Nyei die ninh mv yiem, ninh daaih mingh tin-dorngh mi'aqv liuz, ninh mingh zoux American citizen, zoux mv duqv. Liuz aeqv, ninh hemx jienv Tin-Hungh nzuonx aqv. Tin-Hungh se mv henv, Tin-Hungh se mv tengx ninh. Liuz aeqv, nzuonx daaih ninh gorngv bun yie muangx, yie gorngv naaic gaax ninh, meih za'gengh duqv hoqc ei jienv hungh jaa bun sou meih wuov nyei fai? Ninh gorngv, Ninh dau yie, ninh gorngv ninh mv bieqc hnyouv, ninh daaih mv hoqc benx nor. Ninh, meih ganh zungv mv hoqc naaic nor, meih guaix Tin-Hungh aah! Meih ganh zungv mv hoqc zoux. Nduov wuov dau taux wuov zanc meih buangh jienv Janx, meih dau nyei waac meih zungv mv dau mv zuqc naaic. Janx nor bun meih, Tin-Hungh nor mv henv. Yie gorngv bun ninh muangx nor, ninh maiv waac dau yie. Yie hnamv taux naaiv se mbuox mienh muoz mbuo, Tin-Hungh zoux Tin-Hungh nyei lorqc, mv baac meih ganh ba'laqc mv zoux meih nyei naaic, taux ziangh hoc meih haaix nor aengx da'nqaang guaix Tin-Hungh oc. Mbuo hnamv taux gorngv mbuo zuqc zoux mbuo nyei, mbuo zuqc doqc mbuo nyei. Meih zoux meih gan se deix se naaic, nduov maaih leiz maaih nzaangc bun meih hoqc hiuv hnangv nor nyei, mv baac meih ganh zungv mv doqc, meih zanc nor guaix Tin-Hungh mv henv. Bun mbuo jangx taux naaiv mbuo oix henv oix hingh nor, mbuo daaih oix zuqc maaih Tin-Hungh dorh mbuo hoqc Ging-Sou camv, bun mbuo hnyouv mv duqv henh henh wuov. Maaih ziex dorh mienh nduov, mbuo janx naaiv gitv waac retire mi'aqv, nduov za'naaic henh henh wuov, za'naaic sou yaac mv doqc, Tin-Hungh yaac mv lorz daaih yiem hnyouv nor, mienv buatc mbuo hnyouv henh henh wuov. Ninh haaix zanc da'nqaang ninh ziouc lorz duqv siec dauh daaih, caux jienv da'nqaang daaih. Bun mbuo dau duqv zuqc mienh muoz waac fai mv zuqc, bun mbuo hiuv duqv gorngv da'yietv mbuo longc Tin-Hungh zoux mbuo nyei nduov nzuqc ndaauv. Nduov Ging-Sou yaac mbuox mbuo nyei, mbuo E^fe^so mbuox mbuo gorngv mbuo daux gaux nyei waac zoux ziex nyungc se benx mbuo nyei nzuqc ndaauv fai mbungv sin, mbungv sin ndonx, mbuo mienh waac, joux yaac mbungv sin ndonx oc. Tov mienh muoz mbuo bieqc hnyouv ei naaiv oc, mbuo oix hingh jiex waaic nyei jauv nor, oix zuqc longc Tin-Hungh. Haaix jangx wuov nduov gorngv wuov maaih baeqc maaih jieqv wuov, hnangv nor hnangv oc. Laengz zingh, laengz zingh saeng tengx yie jangx taux oc, wuov dau, wuov naaic dongh gorngv nduov se gorngv mbuo ndorpc njiec liuz aengx ndorpc naaiv hnangv nor zoux. Nduov laengz zingh saeng butv dau, yie aengx oix tov jaa deix gorngv nduov, maiv gunv mbuo ndorpc ziex nzunc, Tin-Hungh nyei en maaih gaux duqv bun mbuo aengx jiez sin. Oc, Tin-Hungh aengx oix ken mbuo jiez sin liuz, mbuo zuqc aengx jiez sin daaih, aengx oix aengx gan jienv Tin-Hungh mingh. Mbuo kaux Tin-Hungh naaiv, mbuo maaih Tin-Hungh nyei en nziez jienv mbuo. Liuz aeqv, mv baac mbuo mv zeiz bangc Tin-Hungh nyei en aengx jaa ndorpc jienv mingh, mv baac mbuo zuqc jiez sin daaih aengx zuqc hiuv duqv faix fim aqv. Liuz aeqv, mv haih mingh yangh mingh bung dorngx aqv, mv haih mingh nduov wuov nitv fatv zuiz aqv. Liuz mbuo haih ndorpc liuz cuotv liuz naaic mbuo aengx gan jienv Tin-Hungh mingh oc. Ging-Sou gorngv, Hipv^lu Sou 12 zaang oc, 12 yiemc, hnangv naaic oix zuqc cau jiex maiv maaih qaqv nyei buoz, yaac bun mau nyei cing-mborqc henv jiez daaih. Oix zuqc zoux jauv yuonh, zoux waaic nyei mienh ziouc maiv jaa waaic. Zoux waaic nyei mienh ziouc maiv jaa waaic oc. Yietc dauh nzuonx haih longx nzengc. Gunv mbuo ndorpc, mbuo jiez sin daaih, aengx gan jienv Tin-Hungh mingh, liuz cau jiex mbuo cing-mborqc mau nyei cing-mborqc caengx jiez daaih, aengx mbuo buoz mau sung jiez daaih, aengx gan jienv Tin-Hungh mingh, Tin-Hungh bun qangx mbuo aengx haih henv nyei, waaic nyei mienh haih longx nyei hnangv nor. Laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv oc, buo dauh fin-saeng duqv tengx dau bun gengh baaux duqv mengh yaac bun mbuo haih hiuv duqv yaac hnangv haaix nor haih borngz jienv mingh. Liuz aengx setv mueiz bun yietc dauh yietc buon oc, yietc dauh fin-saeng yietc buon gorngv deix waac orn hnyouv. Da'yietv orn hnyouv taux dongh ih zanc dongh gan jienv Singx Lingh borngz jienv mingh wuov deix, hingh nyei wuov deix aeqv, gorngv waac orn hnyouv bun ninh mbuo aengx borngz jienv mingh. Liuz aengx caux jienv ih jaax hnoi mbuo hiuv duqv gorngv yiem mv zeiz gorngv haaix norm guoqv oc, Taiv deic, Laauv deic fai Meiv Guoqv fai Janx-Zei Guoqv, ih zanc mbuo haiz maaih fienx camv nyei daaih gorngv, o, ih zanc maaih mienh guangc sienx fim, buo in hopv diuv ndouv zinh yiem jiu-baang, mv baac buo in hopv diuv ndouv zinh. Aengx gorngv deix waac orn naaiv deix mienh muoz nyei hnyouv bun ninh mbuo aengx souv jiez sin daaih. Tin-Hungh hnangv jangx yaac fuqv fin-saeng gorngv Tin-Hungh nyei en gaux bun ninh mbuo aengx souv jiez sin nzunc. Mv gunv ndorpc mbu'ziex nzunc, Tin-Hungh yaac nyei en yaac aengx bun ninh mbuo oix buatc ninh mbuo souv jiez sin daaih aengx borngz yietc nzunc. Hnangv nor nor tov buo dauh fin-saeng aengx yietc dauh yietc buon gorngv deix dienv waac yiem naaiv nqa'haav laai naaiv oc. Hnangv nor nor mbuo tov aengx fih hnangv youz tov yaac fuqv fin-saeng jiez gorn ndaangc oc, aengx mbaih jienv mingh oc. O, nduov jangx jienv gorngv nduov mbuo yiem jienv norm baamh gen seix zaangc naaiv, mbuo aengx yiem jienv mbuo nyei loz nyei buonv-sin, dongh wuov mbuo zuiz nyei buonv-sin, Ging-Sou gorngv benx orqv sin. Naaiv norm sin naaiv nduov mbuo corc se zuqc borngz nyei oc. Hnoi-hnoi mbuo zuqc buangh zuqc nduov seix hnyouv nyei sic nyei. wuov mbuo mv haih dangv mv bun mbuo zuqc seix hnyouv nyei sic. Hnangv beiv hnangv mbuo mv haih haamh gorngv mv bun norqc ndaix jiex mbuo nyei m'nqorngv. Ninh daaih ndaix jienv daaih nyei. Mv baac mbuo haih mv bun norqc daaih nzopc mbuo nyei m'nqorngv, bungx nqaiv ndortv mbuo nyei m'nqorngv fai zoux lauz hietc mbuo nyei m'nqorngv. Fih hnangv nyei zuiz seix hnyouv nyei sic jiex mbuo nyei hnyouv, jiex mbuo nyei m'zing, jiex mbuo nyei m'nqorngv camv nyei. Mv baac mbuo mv dungx bun ninh dingh jienv naaic zoux lauz fai nduov bungx nqaiv hietv mbuo, mbuo zuqc mbuo zunc biaux oc. Liuz aeqv, nduov zanc-zanc borngz jaax mborqv jaax caux apv eix. Hnangv Baulo gorngv nor, yie hnoi-hnoi mborqv jienv yie ganh, yie hnoi-hnoi daic jienv yie ganh, bun yie loz-maengc daic. Hnangv nor nduov mbuo hnoi-hnoi borngz mbuo nyei apv eix, mv dungx ei ninh. Liuz aeqv, mbuo hnoi-hnoi nduov gan Singx Lingh dorh. Liuz aeqv, mbuo cingx daaih nduov henv jienv faaux. Mbuo suei, mbuo hingh yietc nzunc benx mbuo nyei a'hneiv nyei jauv, aengx hingh da'nyeic nzunc benx mbuo a'hneiv nyei jauv. Mbuo hingh maac jienv mingh naaic nduov benx longx jienv mingh, lorqc jienv mingh. Mienh muoz, dongh wuov leih go Tin-Hungh bun apv eix gunv, mbuo gengh oix zuqc hingh aqv. Gengh oix zuqc nduov daaih nqaang nzunc daaih zoux horpc Tin-Hungh aqv. Taux ziangh hoc mbuo gengh oix zuqc nduov, mbuo ganh hnamv mangc gaax, dongh wuov mbuo hnamv Tin-Hungh, nitv fatv Tin-Hungh ziangh hoc ndongc haaix maaih orn-lorqc baengh orn. Dongh ih zanc mbuo ndortv mingh naaiv ndongc haaix kouv, ndongc haaix mv zic cin, ndongc haaix nduov, ndongc haaix nduov mv benx longx, mv lamh longx yiem Tin-Hungh nyei gong. Mbuo jangx taux naaic liuz, mbuo daaih nqaang nzunc daaih lorz Tin-Hungh, aengx fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, aengx bun Singx Lingh gunv, aengx jiex nzunc gorn, liuz Tin-Hungh haih longc mbuo. Tin-Hungh aengx haih longc mbuo, mbuo nyei duqv, aengx mbuo duqv mbuo nyei zien baengh orn nzuonx daaih. Liuz aeqv, mbuo mv waaic jienv mingh hnangv jangx Hipv^lu Ging-Sou gorngv nor, waaic nyei mienh zungv aengx haih longx nyei. Nduov wuov, se gorngv mbuo hnangv nor daaih nqaang nzunc daaih, cau mbuo cing-mborqc jienv daaih, cau mbuo nyei buoz jienv daaih, aengx gan longx Tin-Hungh, nduov wuov mbuo mv jaa waaic. Ging-Sou gorngv mienh waaic nyei mienh mv jaa waaic, aengx haih zorc longx. Laengz zingh oc, laengz zingh yietc fuqv fin-saeng, hnangv ga'liemh fin-saeng orqc, aengx yietc buonc gorngv deix setv mueiz waac laengz orn hnyouv taux mienh muoz bun haih souv jiex sai, aengx borngz taux hingh orqc, dongh ih zanc ndorpc yiem zuiz fai ndortv yiem zuiz nyei mienh. Yie daaih jiex yie gorngv joux wuov yaac fuqv fin-saeng nyei lorqc, nduov wuov gorngv norqc bungx nqaiv, mbuo mv bun norqc bungx nqaiv naetv mbuo nor, maaih deix mbuo mangc mv buatc orqc. Mv baac ninh zoux lauz naaic mbuo gengh haih bun ninh mv zoux duqv, weic zuqc zoux lauz naaic mv zeiz donx ninh nyau jienv ndaam ziex nyungc daaih an mbuo. Liuz mbuo jangx jienv naaic longx nyei tengx mbuo. Yie jangx taux gu'nguaaz hnangv lorqc. Gu'nguaaz maaih deix mv baac ziangh horngh nyei, maaih deix ziouc gu'nguaaz ceux. Naaiv ninh haaix zanc yaac maa die fai heuc mv dungx mingh, mv dungx mingh, mv baac ninh mingh. Aav dangh ninh ndorpc nga'ngauv nyei, ninh ngauv daaih ninh mv tiux biaux oc. Gu'nguaaz naaic yietv ndorpc liuz nga'ngauv nyei nor, ninh tiux daaih nyiemv jienv daaih lorz ninh die fai lorz maa lorz dorc, dongh dorh ninh wuov dauh aqv. Ging-Sou yaac gorngv mbuo benx nduov wuov Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Nduov wuov, yie sienx gorngv nduov wuov mbuo dauh dauh hnangv nor, da'faanh mbuo yietv ndorpc nyei ziangh hoc mbuo ndorpc liuz hnangv jangx yaac fuqv fin-saeng gorngv nor, mbuo hiuv duqv mbuo ndorpc, mbuo dorngc zuiz mi'aqv, mbuo ndortv zuiz mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo mv haih biaux, mbuo maiv horpc biaux Tin-Hungh, mbuo maiv zeiz biaux Tin-Hungh wuov nyungc. Mv baac mbuo horpc zuqc aengx nyiemv jienv nzuonx daaih lorz mbuo nyei Tin-Hungh. Nzunc nzunc mbuo zoux dorngc maiv gunv haaix nyungc yaac baac, mbuo lueic mv doqc Ging-Sou ni, lueic mv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh ni, haaix nyungc yaac baac, mbuo haiz mbuo mv puix Tin-Hungh nor, mbuo ganh gaanv nyei nyiemv jienv nzuonx jienv daaih lorz mbuo nyei tin-dorngh Diex. Hnangv nor, yie sienx gorngv hnangv nor naaic, mbuo yietc zungv yaac haih hlo jienv hlo jienv mingh lorqc. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh guv liemh fin-saeng oc. Zanc-zanc fin-saeng aac, aengx gorngv deix setv mueiz waac oc. Yie orn hnyouv mienh muoz mbuo, naaiv se yie ganh duqv jiex, yie ganh zoux jiex deix jauv. Mbuo oix mingh longx wuov bung nor, mbuo zuqc bun Singx Lingh dorh, bun Tin-Hungh dorh mbuo. Wuov, Baulo naaiv gorngv, Baulo gorngv taux yiem da'yietv Ko^lin^to da'juov zaang 20 yiemc ninh gorngv, yie hoqc linc gan sin henv, ganh nyei sin henv, bun ganh nyei haih gunv duqv ganh, gunv bun hingh ganh. Nzauh heix, nzauh heix heuc mienh saaix tiux nqa'haav laai yie ganh zuqc qui. Yie hnamv taux mv joux waac se wuov, mbuo, yie gorngv naaiv hnangv daaih, mbuo yietc zungv fin-saeng yaac longx nyei. Mbuo hnoi-hnoi heuc mienh zunh doz, mienh sienx Yesu duqv njoux mv baac ninh gorngv heuc mbuo gan mbungh longx, oix zuqc gan longx Tin-Hungh. Se gorngv mbuo ndortv mingh nor, nqa'haav laai mbuo ziouc mienh naaiv duqv njoux mv baac mbuo ganh zunh gau doz mbuo ganh mv lamh longc. Liuz bun mbuo hnamv taux mbuo mv dungx suei, mbuo, Baulo yaac gorngv yiem Ti^mo^tai yaac gorngv heuc mbuo mborqv mueiv mborqv jaax se mv zeiz guai mborqv hlen dorngx. Mbuo za'gengh sienx, za'gengh sienx zuqc jauv mingh. Mbuo ndau wuov yie gorngv deix jaav leiz jauv, yie caux ninh hoqc Ging-Sou wuov janx fin-saeng gorngv, se gorngv mbuo daaih sienx Mormon fai sienx haaix nyungc ndau wuov jaav nyei jauv nor, Yesu zaangc mbuo nyei ong-taaix duqv gauh longx deix. Ninh mv zeiz heuc mbuo zaangc lorqc, mv baac se gorngv nyei, ninh gorngv taux naaiv, se gorngv mbuo sienx ganh nyungc zeiz nor, ninh zaangc mbuo ong-taaix duqv gauh longx deix, mv zuqc guangc mbuo ong-taaix nyei. Ninh gorngv taux hnangv nor nor, mbuo daaih longc gorngv mbuo oix zuqc longc Yesu, longc Tin-Hungh zoux mbuo nyei, wuov nuqv mbuo nyei maengc nyei jauv, mbuo mingh taux haaix mbuo dorh ninh nuqv mbuo. Gorngv taux saax tiux nyei jauv, yie gorngv joux ndaauv diqv dien, saax tiux se mbuo heuc mienh saax tiux mv baac nqa'haav laai mbuo ganh ndortv. Se saax tiux nyei jauv mbuo laanh laanh mienh ih zanc yiem mbuo nyei maengc naaic, pou-tong mienh mv jangx, mv baac mbuo jangx taux gorngv mbuo laanh laanh mienh naaiv mbuo daaih saax tiux jienv yiem nyei. Mbuo maaih laanh mienh mv zuqc saax tiux. Saax tiux se dorh jangx ndoh gorngv norqc jiex mbuo m'nqorngv fai deix jauv wuov. Mbuo hnamv taux gorngv mbuo saax tiux se seix zaangc nyei jauv, jomc zinh nyaanh, gong mv gaux zoux, mv benx zoux, zuangx mv cuotv lorh, haaix haaix nyungc hoic mbuo nyei jauv naaic, mbuo gorngv zunv gorngv saax tiux hoic jienv mbuo tiux jienv yiem nyei. Liuz nqa'haav yie muangx radio maaih dauh janx ninh zunh doz ninh gorngv, saax tiux maaih dauh lov nor, ninh nzunc nzunc saax hingh nyei, ninh saax tiux duqv buo nzunc biei nzunc aqv. Liuz maaih nzunc nor ninh gorngv, ninh saax tiux ziangh hoc nqa'haav nzuonx, nqa'haav wuov nzuonx huing taux wuov buatc ninh nyei gu'nguaaz njiec wuov jauv daaih. Nor ninh hnyouv hnamv taux gorngv, yie nyei auv fungc mv goux nyei dorn, bun nyei dorn njiec naaic jauv daaih, saax tiux nyei jauv daaih, daav mienh camv caaiv zuqc, fai nyei auv buatc nyei dorn yaac nduov gu'nguaaz nyei ormc, gu'nguaaz nyei yie beu naaic buatc nduov lunc mingh nor, ninh hnangv nor hnamv taux hnangv. Ziang naaic suei, ziang naaic ndortv mingh, ziang naaic bun deix jiex ndaangc mingh. Mv zeiz gorngv gorngv aqv, ninh gorngv ninh hnamv taux gorngv saax tiux jienv nyei, mv baac ninh hnamv taux gorngv, hnangv naaic nyei auv fungc mv goux gu'nguaaz, bun ninh njiec naaic jauv daaih orqc. Ninh hnangv nor hnamv taux hnangv, mv baac ninh ziang naaic suei wuov deix mi'aqv. Ninh gorngv heuc mbuo saax tiux mienh hnamv, yietc longc Tin-Hungh nyei waac, hnamv Tin-Hungh nyei waac, longc Tin-Hungh zoux qaqv hnangv. Mbuo ganh nor mbuo peux diqv dien hnangv mbuo yaac suei nyei. Nor orn mbuo muoz nyei hnyouv, mbuo gan Tin-Hungh mienh aah, mbuo hnamv taux Tin-Hungh, hnamv taux Ging-Sou, hnamv taux mienh njaaux nyei kuv waac. Mbuo mv hnamv taux nyieqc nyei, hnamv taux baamh gen jauv la'nyauv mbuo, mbuo ziouc suei wuov norm hoc aqv, mbuo ziouc tiux mv hingh mbuo nyei doic aqv. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh buo dauh fin-saeng oc, duqv aengx orn hnyouv mienh muoz aac, mbuo haih ndorpc mbuo haih mau nyei. Ih zanc haih gorngv orqc jiex dauh mv gunv Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv fai Meiv Guoqv fai haih gorngv ndortv njiec zuiz, ndorpc njiec zuiz, mv baac Tin-Hungh zuov jienv meih mbuo oc. Tin-Hungh zuov jienv mbuo dauh dauh aengx souv jiez sin daaih, Tin-Hungh ziouc seix bun qangx. Mv dungx taux nqa'haav laai setv, setv mueiz hnoi dongh mbuo mv maiv qangx aengx jiez sin daaih aqv. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv orqc, tengx jienv mbuo gan Singx Lingh dorh oc. Maiv dungx bun mbuo nyei aapv eix dorh. Bun mbuo aapv eix dorh nor setv mueiz mbuo oix zuqc ndortv njiec deic nyuoqc aqv, mv duqv njiec aqv. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv dorh jienv oc. Laengz zingh orqc, laengz zingh, laengz zingh liuz aqv. Dangh gauh kaav dangh setv mueiz orqc, maaih buo norm haaix dauh daux gaux weic liuz norm ziangh hoc dangh juix bun gauh kaeqv nor oc. Mbuo daux gaux ndaangc fai? Dangh maaih banc nqa'haav daux gaux fai laaix? Dangh nqa'haav daux gaux, dangh nqa'haav daux gaux. Ok, nor se laaix yie maiv camv lorqc, ndau wuov se laengz zingh fin-saeng mbuo, mbuo gorngv taux norm hoc dauh, gorngv taux ndau wuov gan Singx Lingh dorh, yaac mv dungx gan mbuo nyei aapv eix. Yie hnamv daaih yietc zungv nzutv zunv gorngv nor daaih mbuo zuqc bangc Tin-Hungh, bangc Singx Lingh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv, mv zeiz bangc mbuo ganh nyei qaqv. Mbuo ganh nor mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv maaih qaqv hingh. Mbuo zuqc qaqv zuqc bangc Tin-Hungh. O mienh muoz, mbuo zuqc bangc Tin-Hungh oc. Mbuo haih gorngv mbuo mau nor, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, daux gaux, mangc Ging-Sou, lorz Tin-Hungh nyei za'eix nor, koi nquai mbuo nyei m'normh muangx wuov Ging-Sou, yaac daaih muangx Singx Lingh nyei waac daaih yiem naaic oc. Tov Tin-Hungh tengx qaqv mbuo. Aengx laah se gorngv nduov yie oix tov juix dien waac, yie haiz nzauh heix taux mbuo mienh muoz camv nyei dongh mv norm waac naaiv, dangh mbuo oix daux gaux nor, nduov waac weic zuqc nduov waac yie jiex daaih wuov yie haiz duqv i buo laanh nor, ih zanc mv baac aengx haiz nyei oc. Nduov waac maaih deix nduov waac mienh waaic, mbuo gorngv mienh waaic mienh duqv nyei oc, nduov mbuo nduov mienh nyei mienh, nduov mbuo nduov mienh nyei mienh. Naaiv nduov mbuo maaih norm za'eix, nduov mbuo za'eix za'gengh longx haic, nduov mbuo mv zeiz gorngv ziex dauh oc, nduov mbuo benx ziangh guanh nyei. Naaiv nduov waac maaih dauh naaiv nduov mbuo gorngv i dauh daaih dongh mv guaav laangc daaih dongh mv deix jauv. Naaiv nduov waac nduov mbuo gorngv maaih mienh fungx ga'naaiv daaih bun meih oc. Naaiv naaiv se ga'naaiv nor, maaih nduov mbuo ziux mangc nyei, gu'nyuoz maaih jaax-zinh camv nyei, fungx daaih taux naaiv fiev jienv meih mbuox gorngv bun meih. Naaiv meih oix zuqc ndortv dien nduov waac nzou, nzou ndortv deix nzou oc. Mv zeiz nor zorqv mv cuotv. Ih zanc naaiv daaih taux naaiv domh mungv daaih yiem naaiv, yiem naaiv nyei, nduov mbuo tov meih nyei Facebook fai zoux haaix nyungc fai liuz nor, nduov fungx fangx bun meih mangc. Nduov ziux nor, nduov fungx sou bun meih, fungx nyungc bun meih. Liuz nor dangh meih caux nduov jiu tong nor, meih fungx deix nzou liuz meih duqv deix jaax-zinh ga'naaiv. Naaiv hnangv nor, zoux bun meih zuqc nduov. Yie buatc zuqc nduov camv haic oc. Faaux taux mbuo mbong zaangc aqv. Zinh ndaangc naaiv yiem mungv hnangv ih zanc faaux taux mbong zaangc. Mienh muoz tov orn deix meih mbuo hnyouv, mbuox deix meih mbuo oc. Se gorngv maaih mv deix ga'naaiv daaih, naaiv meih mbuo mv longc sienx, gunv bienh guangc, zungv caux daaih bienh gorngv waac. Naaiv se mv benx nyei mienh. Se tov mbuox taux mienh muoz yiem naaiv oc. Yie yiem naaiv dienx taaih maaih mienh caux yie gorngv waac taux mv deix jauv camv haic. Mbuo mienh yaac maaih, Janx-Baeqc Miuh yaac maaih, Janx yaac maaih, buangh zuqc mv deix jauv daaih fih hnangv fih hnangv nyei. Ninh mbuo zoux gong ziangh guanh nyei. Nor da'yietv naaiv ninh mbuo dauh baav naaiv ninh mbuo yiem wuov Facebook lorz bun meih caux doic ndaangc. Se gorngv meih benx m'jangc dorn nor, ninh mbuo zorqv ninh mbuo benx sieqv dorn nyei fangx daaih caux meih zoux doic. Ninh mbuo zuqv lui-houx zoqc nyei wuov deix caux meih zoux doic. Se gorngv buatc meih benx ndau wuov m'sieqv dorn nor, ninh mbuo benx ndau wuov m'jangc dorn caux meih zoux doic. Naaiv se gorngv ninh mbuo zaah mangc gorngv meih benx auv-guaav nor, ninh mbuo mv baac benx auv-leih mi'aqv. Hnangv naaiv nor, ninh mbuo maaih za'eix ndaauv gorx, ninh mbuo ziangh gorn nyei nduov mbuo. Se gorngv mbuo oix zuqc faix fim oc, mienh muoz, mbuo zuqc faix fim. Maaih ziex mienh za'gengh zuqc nduov camv haic. Naaiv nduov, nduov meih ndortv nyaanh mv dien, mv dien, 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 dien. Zoux lauh lauh deix nor meih gengh ndortv camv. Ninh mbuo daaih maaih jauv gorngv camv gorx lorqc, gorngv ih zanc nor lamh ziangx oc, ninh mbuo zuqc oix fiev mbuox cuotv aqv. Mv deix ga'naaiv oix taux meih aqv. Maaih 15 hnoi fai 10 hnoi zungv taux meih naaic aqv. La'haaix yietc nduov dien nduov dien, mv gaengh taux maaih mv dien norm dorngx norm dorngx nor, aengx fungx deix nyaanh daaih, fungx deix nyaanh daaih. Naaiv nduov nyei jauv mienh muoz mv longc muangx oc, mienh muoz mv longc muangx deix jauv. Laah nor tov juix deix waac. Laah se jaax meih gorngv daux gaux naaic maaih haaix dauh, yie buatc maaih, yie buatc nor maaih i dauh, meih gorngv buo dauh, meih se doqc mangc gaax. Naaiv maaih dauh heuc Ndaa^li^gaa oc, daux gaux weic ninh nyei gux jangx sienx daaih nor oc, daux gaux weic caux jienv naaiv dongh ninh gorngv mun haic, caux jienv jiu-baang oc, jiu-baang doic tov daux gaux weic oc, jiu-baang doic mau haic, hopv diuv buov in nyei jauv oc, hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor wuov setv mueiz oc, hnangv naaiv nor dangh yie dorh mbuo daux gaux weic naaiv deix haaix dauh oc. Hnangv naaiv nor mbuo yaac laengz zingh. Tov aengx jaa dauh ninh wuov Saang Jiem, ninh yiem Redding wuov, Redding jiu-baang, ndau wuov ninh, dongh wuov ninh fongc horc ndau wuov zinh camv nyei tengx mbuo norm gong wuov, ninh butv baengc daaih ninh nyei sin ga'sie omx liuz aqv, maaih wuom yiem ninh nyei sin camv, mv baac ih zanc bieqc hungh morz mingh, mv baac janx gong camv daaih ninh mbuo yaac mv haih tengx, mv gaanv jienv tengx ninh baeng nyei wuom zorc ninh wuov nyungc, liuz tov daux gaux weic ninh. O, Saan Jiem yiem Redding jiu-baang orqc. O, ok. Jaux Fuqv Tin. Naaiv ninh gorngv, tov fin-saeng tengx daux gaux weic yie nyei m'sieqv dorn gaatv miev weic dungx buangh zuqc, gaatv zuqc buoz-ndoqv ndutv mi'aqv. Haic naaiv Fuqv Tin, yie mangc daaih camv norm buoz-ndoqv nyei, yie mangc buatc naaiv jaax i norm buoz-ndoqv nor, ninh gauh fangx daaih ndutv mingh nor, nduov gengh, nduov korv-lienh haic ninh, ninh gorngv hiuv tov daux gaux weic ninh. Jaux Fuqv Tin nor, Jaux Fuqv Tin orqc. Tov daux gaux weic naaiv dauh youz aqv. Tov fin-saeng gorx yietc zungv fin-saeng mbuo tengx daux gaux weic nor. Nor yie div mbuo dorh mv baac mbuo yietc zungv aengx yiem hnyouv daux gaux oc. Mienh muoz gorx-youz dorh muoz nor mbuo daux gaux orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv, yie mbuo ceng yietc taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, hlo hlang jiex nyei wuov dauh Ziouv, laengz zingh oc. Ziouv aac, meih hnamv haic yie mbuo, meih korv-lienh haic yie mbuo, laengz zingh bun yie mbuo duqv yietc zungv sienx meih nyei mienh yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih duqv buangh doic. Mv gunv yie mbuo yiem haaix norm guoqv, yie mbuo yaac zoux yietc biauv mienh. Yie mbuo hnamv, Tin-Hungh hnamv yie mbuo, yie mbuo yaac aengx laanh hnamv laanh, yie mbuo yaac laanh guei hnyouv taux laanh. Ziouv aac, Ziouv, yiem naaiv yie mbuo haiz fienx yiem mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv buangh nyei jauv, duqv buangh nyei zeqc naanc fai jiex nyungc nyei jauv, dongh yie mbuo gengh haiz liuz, yie mbuo gengh haiz korv-lienh, haiz hnyouv mun, yaac jangx taux ninh mbuo. Ziouv aac, tov meih ganh lengc jeiv nyei jangx taux naaiv dauh Jaux Fuqv Tin oc, dongh ninh nyei m'sieqv dorn gaatv miev nzuqc yaac ca'boqc gaatv zuqc ninh nyei mbu'ndoqv ndutv mingh. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo gengh haiz liuz gengh haiz orv sui, hnyouv mun, korv-lienh haic. Ziouv aac, tov meih ganh tengx orn hnyouv yaac tov meih ganh tengx zorc oc. Naaiv dauh ninh nyei m'sieqv dorn nyei mbu'ndoqv dongh ninh gaatv zuqc ndutv mingh mangc gaax haaix nor haih lorz za'eix aengx borqv fai, fai aengx tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv bun ninh dongh ninh mbu'ndoqv mv haih borqv fai, mv baac bun ninh ziouc se mv zuqc ndortv hnyouv yaac aengx jorm hnyouv nyei, yaac aengx maaih maanc bun ninh nyei buoz longx jienv mingh oc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac tengx zorc naaiv dauh m'sieqv dorn oc. Ziouv aac, yie mbuo aengx jangx taux naaiv dauh San Jiem Gorx dongh ninh yiem Redding jiu-baang, yie mbuo haiz gorngv ninh gengh hnamv haic Ziouv Tin-Hungh nyei yietc dauh mienh. Ziouv aac, dongh ninh nyei baamh gen, yie mbuo sin zaangc yiem naaiv baamh gen dongh oix zuqc buangh nyei baengc tongx, dongh ih zanc ninh buangh nyei sin, sin mun ga'sie omx, sin mun nyei jauv, ga'sie omx nyei jauv, ih zanc yiem ndie-sai biauv yaac ndie-sai maaih ziex nyungc la'nyauv jienv, mv gaengh haih tengx ninh baqv sorqv naaiv deix wuom fai. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo tov meih ganh liouc meih nyei hnamv, liouc meih korv-lienh njiec meih benx ndie-sai nyei Ziouv, meih zungv hiuv nzengc, meih zungv hiuv zuqc ninh nyei sin zaangc yiem dorngx buangh zuqc haaix nyungc. Tov meih ganh tengx korv-lienh yaac bun ndie-sai fai janx-morz fai ninh mbuo gengh zuqc gaanv njiec buo tengx liuc leiz tengx zorc oc. Hnangv nor yie mbuo zorqv naaiv dauh San Jiem Gorx fungx yiem Tin-Hungh buoz-zaangc orqc. Tov meih ganh korv-lienh tengx jangx taux naaiv dauh Ndaa^li^gaa, ninh laengz zingh Tin-Hungh dongh ninh gux duqv sienx Tin-Hungh daaih buo hnoi aqv. Ziouv aac, tov meih ganh tengx bun naaiv dauh gux dongh ninh duqv sienx Ziouv Tin-Hungh daaih caux jienv ninh ong, bun ninh mbuo za'gengh haih zieqv duqv taux Ziouv Tin-Hungh maaih hnyouv, haih hiuv duqv taux Tin-Hungh yaac ganh longx Ziouv Tin-Hungh yaac zieqv duqv taux gorngv naaiv dauh Tin-Hungh se dongh haaix dauh, dongh ninh gengh haih ganh longx Ziouv Tin-Hungh nanv wuonv. Ziouv Tin-Hungh oc, Ziouv aac, aengx jangx taux m'naaiv dongh ninh gorngv ninh nqorngv mun haic. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh korv-lienh yaac tengx bun ninh nyei nqorngv mun haic nyei jauv dongh ninh dienv duqv fai, tov meih ganh haih tengx ninh bun ninh haih sienx njiec yiem Ziouv Tin-Hungh nyei hatc maaz tengx jienv, yaac bun ninh aengx haih maaih za'eix zuqc lorz morz, lorz ndie-sai, lorz ndie nyanc fai. Ziouv aac, yie mbuo zorqv yietc zungv nyei jauv fungx bun Tin-Hungh tengx dorh. Lengc jeiv nyei aengx jangx taux naaiv dauh ninh fiev daaih gorngv jiu-baang mau haic yiem naaiv Janx-Zei Guoqv, mv zeiz hnamv daaih mv zeiz Janx-Zei Guoqv hnangv, ziex norm guoqv yiem naaiv lungh ndiev. Yie mbuo buatc taux jiu-baang nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh gengh ndortv njiec sienx fim, mau haic, ndortv njiec zuiz, zuqc naaiv deix aapv eix gunv jienv, lengc jeiv nyei in nyei jauv, diuv nyei jauv, ndouv zinh nyei jauv, ziex nyungc zuiz nyei jauv, ndortv njiec buangh liouc nyei jauv fai. Ziouv aac, Ziouv, tov Tin-Hungh ganh tengx naaiv deix yietc zungv bun naaiv deix mienh muoz gorx-youz dorh muoz dongh ninh mbuo ndortv njiec naaiv deix jauv naaiv, bun ninh mbuo oix zuqc gaanv deix goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh hnangv wuov dauh dorn faix dingx laaih leih go ninh nyei die, mv baac ninh hiuv duqv, hnamv duqv, mangc duqv, buatc gorngv ninh zoux nyei jauv gengh waaic haic, baamz Tin-Hungh, baamz zuiz haic. Ziouv bun ninh goiv hnyouv aengx nzuonx daaih aengx lorz ninh die. Ziouv aac, fih hnangv nyei bun yie mbuo yietc zungv dauh dauh longc ndortv njiec zuiz nyei mienh aengx zuqc aengx gaanv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh oc. Mv zeiz taux nqa'haav setv mueiz hnoi dongh yie mbuo oix zuqc buov qui fai zuqc mietc, yie mbuo zungv mv duqv njoux aqv. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv dorh jienv haiz bun mbuo oix zuqc mangc Tin-Hungh, mangc tin-dorngh, dongh Tin-Hungh ganh laengz jienv oix bun yie mbuo duqv zipv nyei yietc zungv zingh nyeic dongh jaaix jiex ndaangc, dongh mv haih bun mbuo haih dorh naaiv baamh gen nyei dang baav nyei naaiv deix jauv haih daaih tiuv, haih daaih tiuv naaiv deix dongh njien-youh orn-lorqc yietc liuz nyei njien-youh orn-lorqc yiem wuov tin-dorngh oc. Hnangv naaic tov meih ganh tengx jienv laengz zingh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv fin-saeng dongh ninh mbuo duqv benx naaiv deix Ging-Sou longx haic daaih taan bun yie mbuo juangc jienv hoqc hiuv caux jienv gorqv-kaeqv caux jienv ninh ganh mbuo yietc zungv dauh dauh bun qaqv bun cong-mengh. Aengx laengz zingh tov ceix en ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoc bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv muangx, yiem gorn taux setv mueiz zanc-zanc muonz-muonz dongh yie mbuo maaih dienx taaih yaac duqv bieqc daaih. Ziouv aac, tov meih ganh ceix en ceix fuqv bun mouz dauh dongh ninh mbuo duqv bieqc daaih muangx liuz haih ceix en, ceix ninh mbuo sienx fim, aengx bun ninh mbuo haih jangx nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, aengx duqv zipv en duqv zipv fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Yie mbuo ceng taaih meih, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aengx bun yie mbuo duqv buangh doic jiex yiem ganh norm muonz oc. Yie mbuo laengz zingh naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh meih camv. Yaac laengz zingh fin-saeng oc, yaac fuqv fin-saeng mbenc Ging-Sou, guv lengc fin-saeng, caux fin-saeng yietc zungv, yaac caux mienh mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh mbuo, yaac tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun mbuo fih hnangv nyei. Nqa'haav laanh naaiv mbuo muangx diuh nzung oc. Mv diuh nzung naaiv gorngv ndau wuov lai gueix oc, lai gueix muoc, lai muoc, heuc lai muoc, lai gueix. Naaiv ninh hiuv duqv ndau wuov, hmuangx ninh muangx ndau wuov, maaih i dauh fin-saeng dongh faan Ging-Sou wuov. Naaiv ninh mv daan kouv loc hiuv lorqc, ninh hiuv daaih lauh aqv. Dongh zinh ndaangc ndau wuov guei fongc mbuo mingh Meiv Guoqv, ninh gorngv taux faan Ging-Sou nyei jauv. Liuz nor ninh ziouc muangx haiz, ninh ziouc fiev diuh nzung daaih nor, ninh baamz diuh nzung. Ninh gorngv ninh lengc jeiv nyei diuh nzung naaiv nor bun taux mv deix i dauh fin-saeng. Ninh gorngv, hmuangx ninh haiz mbuox, mbuox liemh zeih mbuox nyei, mv baac mbuox nor yie mbuo cuotv jienv ziangh hoc yie mbuo mv duqv zipv ninh nyei waac. Nor se ih muonz nqa'haav laai cuotv tov bungx diuh nzung mbuo mienh muoz yietc zungv muangx oc. Yie hnamv daaih dauh baav nor muangx jiex lorqc. Hnangv nor se Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laah, fin-saeng mbuo yietc zungv. Baengh orn nyei oc. Baengh orn nyei oc. Baengh orn nyei.